Chin miphun ni lak mitthli he kan tuar e. Leitung khuazakip in ka ser hna sian lo. Na fate nih neu dawh caan um te lai saupi. Caan saupi ṭhennak um hang seh. Hmailei ram le miphun ca tisa tu ṭha he. Nitin zantin ka nawl riangmang tawn e, tawn caan um te lai. Caan caan khat cu na fale ruang leicung khua sakip fimthiamnak he kan phan te lai dawtmi na fale ruangah cu sa ṭha in kan leng ṭi ṭhan te lai ko lai ti lai lo. Vawlei khuaza ummi kan Chin miphun nichuah nitlak chaklei thlanglei in a ummi vialte hika hmun in Rungtlang au thawng in nan kut kan i tlaih hna. Tuni hi kan Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhan ni a si caah Happy Easter ti zong kha van chim ka duh i a cheukhat i nichuahlei ram Asia i ummi hna ca cun a liam cang na tiin kannih nitlaklei ram i ummi hna nih cun tuni hi a si rih ca khan Happy Easter ti zong kha van chim ṭhan ka van duh. Tampi lawmhnak kan ngei. Tuzan hi tlang kan aumi vialte lakah khi a lumsa ngaimi tlang aunak pakhat a si i a ruang cu nichuah nitlak chaklei thlanglei in aa tongmi lawngte kan si i atu ah hin Europe lam in Scandinavia lei zong in an i tel. Cu khawh cun Australia lei zong in an van i tel. Cun US lei zong in kan van i tel i US zong ah hin East Coast lei i um in um, South lei i ummi zong kha kan um hna. Cu i atu zan i kan tlang aunak hmun i a van kan zohtu zumtu unau hna zong kan hawi kan kom hna zong cun ralkap nih hin a kan ngaih ve lengmang i ralkap nih fialmi dalan a kan zohtu kan hawile hna zong kha hika hmun in hin a dongh tiang na van kan zohnak lai zong kha hika hmun in sawm kan duhmi hna a si. I tampi lawmhnak kan ngei. Tuzan i kan sawmmi hna hi Khualian bantuk i kan sawmmi hna hi Australia ram i Perth khua in a ummi Reverend Bawi Cin, a pa cu Laimi nih kan pa kan i ruahmi Pu Hrang Nawl i a fanu a si. Amah hi Reverend Bawi Cin a si. Perth khua ah Khrihfabu ah pastor a ṭuan cuahmahmi le cukhua cun Global Chin Christian Federation zongah amah hi Women Director a ṭuan cuahmahmi kan nu kan u a si timi te kha pakhatnak bik ah van chim ka duh. Amah a konglam kha introduce tuah tikah tam deuh in theihternak a van kan ngeih te lai. Cun a cung i ṭhen siang lo bantuk tein a ṭhumi hna hi i a dang hi single lawng tein kan ṭhu hna. Annih pahnih hi David le Dr. Iris an si. Cun anmah hi nizan tihni te ah khan Pathian hmai le mipi hmai ah ṭhitumnak a sermi an si i atu i David hi hiti kan chim a si si ahcun Petty Officer First Class ti an auhmi hna anmah Navy chungah atu hi rian a ṭuan cuahmahmi kanmah kan Chin pasal ṭha US ralkap a si timi te kha van chim ka duh. Tampi chim awk a ṭhat lai lo caah khan kha vial khan si seh law cun a pawng i a ṭhumi te hi Dr. Iris kan ti i amah hi Norway ram i a phanmi kan Chin miphun hna hi thonghnih tluk hrawng te khi an si. Kanmah Hakha Thantlang hi 1500 hrawng kan si lai tiah kan ruah. Mah chung cun a voikhatnak medical school a kan limpiakmi a si i atu hi internship zong a van i lim bak a si caah khan atu hi Dr. Iris hi US a rak kan tlawn lio te a si. Amah hna hi tuzan kan van sawmmi hna an si. Cun nihin ni caan ah Australia ram in Pi Ni Hlawn Fam ti si i amah hi tuzan i hla a kan sak piaktu hnga dingmi si i fung hnih zong an sak piak khawh, fung thum zong an sak piak khawh i amah hi hiti in theihternak van tuah ka duhmi cu Laitlang i Hakha CDF kan rai bawi pakhat a simi i a chuahpi a u a si i khi Cucaah amah ralbawi cu kan van chim ti lai lo. Tuzan ah caan a kan pe khotu nan dihlak cungah kan van i lawm. Tuzan tlang kan aunak hi Lengcung tlang zong in an au, CCN channel zong in an au, Hakha CDF Support Team of North America zong in kan au timi te le The Chin Post zong in kan au timi te kha nihin ni caan ah van chim ka duh. Tuzan host a kan tuahtu hnga dingmi te hi Zingzing a si i amah nih tuzan host a van kan tuah lai. Zing caan tampi ka van lak sual, nangmah nih atu cun na van kan hruai cang la tampi ka lawm. Siseh, hi bantukin Easter zan hna zongah, Bawipa thawh zan hna zongah caan ṭha ka hmuh tikah hin kaa lawm tuk i tuzan online in a rak kan lengmi vialte sinah seh a dih dongh tiang na kan ṭhutpi nak lai ka zawn hin ka rak in nawl hna i atu cu theihternak in kan van thawk ko lai te. Kan sawmmi vialte hna kha ka nu bawi in kan van thawk lai. Mah dih in cun Iris le zeitindah ka van ti lai Sang Za Lian khan ka van ti ko la maw min khan a min khan ka van auh ko le mah dih kha chang chang tein khan theihternak khan nan van kan tuah piak lai i pakhatnak ah nan min siseh macun Laitlang i nan khua siseh macun atu nan umnak maw nan khua macun a hlan i rian nan ṭuannak tete macun mah tete kha nanmah nih nan siaherhmi tete kha introduce ah hihi cu ka chim ah ṭha ko lai tiah nan ruahmi kha nan van kan chimpiak nak lai pakhatnak ah van nawl kan duh hna i atu cu kan bawi kan van thawk lai mah dih cun chang chang tein khan nan kan tuahpiak lai kan nawl hna. Kan i lawm tuk bantukin vai ah caan ṭha ka hun hmuh tikah hin ka hun i lawm tuk. Ve kho lo. Ni caan ah lungsau tin atu zongah na hun ka pek ṭhan ka hun i lawm tuk hringhran. I kei hi atu nai kha nan hun chim cang ko ti ka min cu Bawi Cin a si. Australia ka um i Western Australia Chin Christian Church ah pastor ka ṭuan lio a si. I a dang kha zei vial dah ka hun chim hnga, na chim duhmi te kha hun ka hal ṭhan law kaa lawm ko hnga. Laitlang na khua macun atu nan umnak nan khua siseh, macun a rian nan ṭuan liomi tete macun a ṭha lai tiah nangmah nih nangmah na kong te naa chim duhmi te kha introduce ah na kan chim lai kan ruah. Si vai ah Laitlang ka khua cu Hakha si ko. Hakha si. Ka pa belte hi nan theih bantukin sihhmuh a si te. Mah kha si Hakha ka chuak, Hakha ka hun ṭhang. timi kha chim ka duh. Ka rianṭuannak cu hmasa bik ka rianṭuanmi hi Hakha sizung ah cazi ka ṭuan. Sizung ah cazi ka ṭuan. Mah dih hnu ahcun Baibal sianginn fa pali ka ngeih hnu ah Baibal siang ka kai i mah cun CCC atu ahcun CCU an timi Chin Christian University ah khin ca ka rak chim. Mah cun HBC pastor zong ka rak si. Mah hnu ahcun atu hika hin Australia hin ka hun um hnu ah pastor ka hun ṭuan ṭhan. Cun atu nai ah Saya Deni nih a hun chim bantuk khan women GCCF ah women director ka si. Cun Australia hin kum sarih hrawng hi director ka hun ṭuan. I atu cu January thla khan kan i thleng cang. Covid ruangah kum khat a hlei in term hnih hnu kum khat a hlei in ka hun ṭuan. Cun Chin Women International Mission timi nu bu ah khin ruahnak petu ka hun um. Cun MCRC timi zong khin ruahnak petu ka hun si. Cun atu lio i ka hun tlaihmi kan Khrihfabu ka tlaihmi hi mino a si. Ka tarlei sang ah mino he kan hun i zi ṭhan i Pathian duhnak um ṭheo lai timi hi ka zumh. I innchungkhar cu kan pa nih 2018 ah khan a kan liamtak i kan pa min cu Ni Kham a si. I hlanlio i tingtang tum zong a thiam, hlaphan zong a hun thiammi, hlasak zong thiam ngaimi kha si. Hla lei hin anih hi a ti kho ngai i a kan kaltak cang. Cun fanu pathum le fapa pakhat ka nei. Ka unau cu ka nau le hi ka u le u ka nei lo. Ka nau hi ka nau Ṭial Tum Sung American a um. Cun ka nau Sung Tum Par le cun Thawng Bik siseh, cun a vel siseh American ah an um. Cun kan nau a hniang bik hi Deborah hi ka pa fa mu a hniang bik hi India Delhi ah a um timi te kha mah vial kha chim ka hun duhmi a si. Ka chungkhar kong he aa pehtlai cun kei hi a ka cawmtu ka pa hi Sakta khuami a si, Captain Hei Er a si i zei kan ti lai, fa ei le pa ei kan si na ti hin a ka dawt a ka dawt tuk a thih tiang in ka fale taktak nakin na ka dawt deuh ti keimah zong nih ka pa bantukin ka pa taktak bantukin ka ruah i kan i daw ngai. Cun ka nu zong hi ka nu zong hi siang ka kai chung ka fale a rak zohkhenh piaktu si. Ka nu ka nu min ah ka nu min ah anih hi siamaci an rak ti lengmang ti Sui Thluai Ling a si. Cun ka pa a ka hringtu ka pa cu Hrang Nawl a si. I cu vial cun ka chim khawhmi siseh law kaa lawm tuk. Keimah ka van chim la maw? Oh, okay. Keimah ka min cu Iris Nawn Cer Sang ka si i Norway ram ah hin kum 12 ka si ah kan rak phan i Norway ram kan umnak hi kum 19 chung a lut ve cang i tangriat ka si in Norway ah ka rak kai i siangkai ka cun rak har taktak. Norway holh cu kan rak theih balmi si lo tikah khan ca ka lungfian kai thawk hi tang hra lawng si i har tein ka rak kai ve i har te le macun high school zong kha hawi nih kum thum an kaimi kha kum khatnak kha subject kha a cheu lawng ka rak lak i tikhan har tein ka rak kai i kum li ka rak kai. Macun kum 2019 ah khan medicine school in khan kai lim i atu hi naite February thla dih ah khan intern kai lim bak si. I Laitlang i ka pa cu Hakha peng Chuncung khuami Pungtluang peng si. Ka nu cu Thantlang peng Tlangpi khuami Siamah Darzing, Pastor Darzing an rak ti le Thantlang ah cun pastor saupi rak ṭuanmi si. I unau cu pahnih kan si, naupa pakhat ka nei le anih hi kan pa si le amah nih van i chim ve lai. Yeah. Keimah ka min cu David Sang Zalian ka si le ka pa cu Dawn si le Dawn ah khan cawngsa saupi rak ṭuanmi si le Sia Zadun ti ahcun an thei dih leng upa deuh nih cun. Cucun ka nu min cu Ṭial Khen si le Thantlang ah hin kum 12 dengmang kan rak um ve. Le cucun ka nu le ka pa hi Dawn an si. Ka pa hi Van Ngiang si le ka nu hi Mual Cin si. Le cun ralkap ka luhnak hi 2004 2014 ah khan June thla ka rak lut. Le atu hi kum riat ka tling dengmang cang ralkap ka luhnak le ka luh ah khan ke kha college ka tlawmpal ka rak kai cang. Kha tik khan E3 in ka rak ot le cucun kum nga a tin hlan deuh ah khan E6 tiang ka pha. Le naite kha E7 kha caampuai ka phi le result hi ṭhi ṭhan a chuak rih lo kan ti la cu le kha khan ṭha te tlam cun keimah zong hi saupi um ka tim ko le cucun khi rank hi E9 tiang hi Navy ahcun kai khawh si le Pathian dawtnak thawng E6 tiang ka pha ve cang. Cucun kan US kan chung tein US kan umnak hi khi 2005 ah khan kan rak pha le kan nih kan phak ah hin Georgia, Brunswick, Georgia kan rak um le Laimi ho hmanh um lo nak kan rak um lai ti khin Laimi he zong kan rak i hmu bal tuk lo le ka kong zong hi mi zapi tampi nih an thei tuk ka zum lem lo. Le Yeah. Kan i lawm. Kan ngaithiam uh, biachim kan thiam lo tuk e. First time si phone ma hi le kan tuah bal lo mi si. Oh, kan kan i chim pa zong khin pahnih je pakhat hna kan tha deuh ti si ko e. Kan thei thiam lo. Kan na hitin hi bantuk invitation na kan pekmi biaruahnak ah na kan pekmi kan i lawm tuk kan pahnih in le tuhnu zongah zei bantuk lam nan tluan lam nan zei ti la lam nan laknak zong khin Pathian in lam in hruai chin chin ko hna seh ti khi nanmah zong ka van chim duh kan i lawm tuk. Se tuzan ni kan biaruah hi cu biaruahnak sile rong ca khan te fak tukin ruat lo ding kha free tein kan te zalong tein khan hau cu ko van chim lai tu cu a pi ni hlon fom kha zaangfahnak tein nangmah theihternak siseh te na Hakha in umnak na khua le nan umnak sang hei te bantuk Hakha in nan umnak te zong kha tlawmpal te theihternak na van tuah ding ka van sawm. Hi bantuk hin a hmasabik ah keimah zong hi bantukin caan a kan pek tikah hin tampi lunglawmhnak ka ngei i hi bantukin kan miphun le kan ram caah a hlei in Hakha CDF caah hi bantukin khua a khangtu kan ṭa le si hna seh, kan upa le kan pa le pawl hi bantuk kan nu le pawl nan dihlak cungah hin kaa lawm i hika hmun te ah hin upatnak kan pek hna timi kha hmasabik ka vun chim ta ka duh i keimah ka min cu Pi Ni Hlawn Fam ka si. Ka khua taktak hi cu Hakha peng Tinam si. Sinakhan Hakha khin a ṭhangmi ka si. Hakha ka ṭhan tikah khin Hakha kan umnak hi cu ka ṭhannak bik hi cu Pidawta si ko. Mah kha mah vial kha hi si selaw mah cun ka pasal hi Zokhua si. Zokhua si. Atu ah hin Australia kan phanhnak he kum 12 chung si cang. Pathian nih a kan zaangfah i fanu fapa le tete pathum kan ngei i nu pahnih le khi fapa pakhat te kan ngei timi te kha vun chim mah mah kha za ko la ma. Mah vial kha si ko seh. Tampi ka lawm. Kan in theihternak tlamtling ten nan kan tuah piak dih caah khan ka lawm tuk timi kha pakhat nak van chim duh i atu cu David le Iris kha bia ka van hal ko hna la maw? Tunai ah khan nan phak kum zong kha tlawmpal cun nan van chim ko na te khan piang do in Norway nan phak kum siseh, US nan phak kum siseh, mah te khan na kan chim piak lai i mah di cun oh nan phak kum nak nan phak kum te kha zaangfahnak te nan van kan chim ta kho lai ma? Norway hi 2004 ah kan phan. USA kan nih February nili 2005 ah kan kan pha. Le sau ngai kan um cang. Se se David kha bia ka van hal colh ko lo maw? Zeitindah Navy ah hin na rak luh ning a si? Navy luhnak ding caah hin a herhmi pawl hna khi atu Kazawn ram zong hin ralkap luh khi a tam ngai cu mu kan nau le te he hi bantukin luh a duhmi hna an um ve si ahcun zei bantuk dah timhtuahnak khi mu anmah lei in a herh lai. Nang cu na van tunai na van chim na khan college in na kai dih hnu khin na lut rua ka te. Kan si ko lo ah. College kha kum thum chung ka kai le khan hnu khan ka lut. Le belo ka rak luh ahhin kei ka rak luh lio khan cun khi atu pandemic hna hi rak si lo caw. Le a luh hi tlawmpal te rak har deuh hngak zong khi campuai phi cun tam deuh rak hau. Le kei ka rak luh lio khan cun SVAP kan phit tawnmi khi ralkap luhnak phitmi pawl khi minimum ah khan 50 hmuh hau. Cucun high school diploma ngah hau. Kha khan college credit ke kha ka rak nei ruangah khan E3 in ki rak ot. Le E1 i ot lo khan E3 in ki rak ot. Le minimum ah khan college kha E2 hmuhnak ding ah khan credit khi 24 hmuh hau. Cucun E3 hmuhnak ding ah khan credit khi 48 hau, 48. Le atu lio zong ah mah kha cu credit kha cu hmaan ko. Natein khin atu lio ahcun score kha 32 khi 31 lawng hau. Le lo zakhat ah khin 31 lawng khi hau cangah le a lu fawi te cang tu cu. Le cucun mi khan herh ngai hna caw le atu lio hna hi cu kanmah Laimi mino hi cu atu college kai hna i tim lo ahcun te minimum ah kum li cu ho paoh hi lut hna si lo ti cu keimah nih cun thazaang pek ka duh ngai hna. Ziah ti ahcun atu lio le bang hi cu bonus a ṭhat tuk ning hi zei kan ti la ralkap boot camp kal ruang bak ah khin mu June thla tlin hna ni boot camp kal ruang bak ah khin bonus na khi thong 20 le thong nga um cu thong 30 tiang khin um le mu cu khi atu zei kan ti la elementary siama hna kan kum khat an hmuhmi hna tam deuh cu le khan rian lei tete in khin ka rian ka rak luh lio hna khan kei ka rian kha kum ruk caan rak luh si cu mu le atu cu kum nga ca lawng in contract si cang le kha bu khan a hlei in bonus kha thong 30 in tam deuh chap ti la cu le bonus hi thong 40 thong 50 hi fawi tein hmuh khawh si tu lio ah le aw siangkai mi cucun college kai cangmi college ong cangmi le bang cu officer program zong in khin luh khawh si cu mu le mah kha a ṭha ngai te khi officer program i upama college kai a duhmi si zongah academy in lu ahcun an school man zong an pek piak dih hna cu mu degree te pawl kha anmah i military line i ai keihmi in khan an kaiter hna le mah kha khan an um college academy an kai chungah khan lahkhah kha E5 level tluk in khin lahkhah an pek rih hna mah kha le cucun cu hnu ahcun velo khi an chuah belte khan kum zeizat dah obligation an si ti kha cu rianṭuan ding in khan ke fiang lo mah kha kha officer line hi cu tam deuh ka thei lo le te ke hi enlisted line ka lut caah le mah kha kha officer ca zong han ṭha tuk experience ca zong ah mu le kha zong hi tam tuk le cucun a dang na ka halmi hna ka philh sualmi um maw? Atu na va chim na khan luhnak ca ding ah khan credit hi hau credit hi herh ngai ve te la cu te. Mah lo ah hin a dang a herhmi hna khi na nangmah nih a herh ko mi hi cu an i timh taktak si cun a herh ko lai tiah na ruahmi pawl khi teh credit lo dang si zong ah tuah dingmi tete va si zong ah khin maw zei bantuk dah herh bik lai cun a luh an i timh ko si ahcun teh college kai lo in khin mah an luh hmasat atu high school an dih le cangka te khin teh an luh hmasat ah mah a ṭhat deuh si lo ah college hna nangmah bantuk in van kai ti dai luh khin dah maw a khuih yi hna khi a tam deuh maw bantuk khi na kan share maw? Si a ṭha ngai mi cu velo khi atu ah hin atu keimah ka tonnak ah hin cun te kanmah Laimi zong keimah ka nau le tete khi Jacksonville lei zong ah Indiana lei zong khin a lutmi an tam pah cu lam a luh dan khi a ka halmi an um pah cu mu. Atu tiang zong ah hin E4 tiang i hmumi zong an um ve cang cu an lut ngai hna cu. Jacksonville keimah ka nau le bak ka timi zong pahnih lutmi an um cang cu mu. Le um, atu lio i a herh ka ti keimah nih zeitin ti la um, a tam cem hi cu kan lut kho la lo ti kan phang deuh rua tin ka ruah kanmah mino pawl hi mu. Le cucun a lut duhmi zong khi a chel caan ah khan nu le pa nih khin kanmah military life thei tuk lo in khin an stop deuh mi hna khi an tam deuh. A poi ngai ka timi khi kei cu kei ruahnak ah mu. Zia ti cun upama khin army va luh le marine va luh khi cai va dang deuh me hmete mu rian khi ai dang ve. Natein kan nih navy lei luh ahcun a ṭhatnak cu khi kan rian hi zakhat ah 80 cu civilian life ah nai transfer dihmi si. Cucun training a kan pek zongah khin kannih cu civilian life kan neihmi kha le military kha an fonh le adjust a kan tuahter a kan remh ka ti la cu ralkap he tuai kho ding khan army le marine khi cu an training dan ei dang hna cu an training an pekmi hna dan khi yes sir, yes sir ti lawng te, yes ma'am ti chim ding lawng te khin training pek si. Civilian life kha philter i military kha an thuak an chiah hna. Kan nih cu civilian le military khan fonh mi hna si. Theithiam maw? Le khakhan nu le pa nih khin tam deuh cu khan ti deuh rua ti khin ka ruah. Life khi a konglam thei tuk lo khin mu. Le a luhnak ding hi a fawi ngai cu. Atu ah hin citizen ngah lomi le kanmah Laimi tampi mino deuh zong khi SZNPD diploma an ngah cun lu ngah cu le zeitin dah si ti cun A lutmi hi atu ka naupa pakhat hi citizen ngah lomi pakhat si. Le anih cu atu citizen zong ngah cang, E4 zong phak cang cu le Virginia khin a ummi si. A station mi si le mah khakha kum khat an lut le thlaruk an tlin bak in khan citizenship process kan ot piak hna military nih le midang bantuk in military caan kha zei kan ti la kum nga kum ruk ti kum thum in kum nga karlak hngah hau timi kha a hau ti lo le khakha citizen ngahnak ding zong a ṭha tuk cu. Cucun a benefit hrimhrim hi ṭha tuk cu chungkhar caah khin mu. Keimah ka caah hin benefit ṭhami ka van chim la le ti. Kei kei cu a ṭhatnak deuh lawng te khin ka hmuh cu le Laimi kan chung le ca zong ah hin kan mino ca hrimhrim han ka duh piak tuk mi hna si kei cu. Le college kai lo mi nih cun minimum ah kum li cu tuah dih bak si ti bak hi ka duh cu. College kai hnu zong ah khan le balo sinatein aw zei kan ti la atu valo khi van luhnak ah khin mu zei kan ti la khi rian ummi pawl khi mechanic khi ti te pawl kan nih kan rian khi an civilian he kei ti cu khi tikah khin zei kan ti la a lu zong khi fawi bak cu khi ruang khin kei cu lut ti hna si ti khi ka duh ko. Se na van ke na van chimmi hrim ah keimah nih van lu ka van duh ca. An an lakha le ṭha seh, an bonus le ṭha seh. Vai a tlam a tling tak a nuam taktak lai i tam deuh atu kan naupa pakhat te hi Marine ah lut ve mi um e. Na van chim dan kan an nih cu an training kha a har ngai le te. Sir ti lawng te bak kha si ko e. An van chim an holh rel zong kha rak tlun ah hin cun yes sir ti ding lawng te bak kha van lo le. Ke phun dang bak kha van si na chimmi kha kan theih bal lomi lawng te si a ṭha taktak kan i lawm tuk. Iris kha ka van pe ve ko la mu. Tunai kha cun na phak kum kha na van chim cang e. Atu Norway na phak ah hin har ngai in siang ka rak kai na ti i mah na rak kai lio hin tah mah doctor hi teh ka rak kai hrimhrim la timi tinhnak hi a ngeih cia tein ma na rak kai. Na chungkhar hna khi tah teh naa tinhmi hna khi na chim buin ma na rak kai maw silo ah na kai dih hnu ah khin dah mah doctor hi ka kai te ko la tiah naa rak i tinh dah silo ah na phak ka te khin dah maw tinhmi khi na rak ngeih i na rak kai sianginn. Siseh mu a tu ngai kha ka van interrupt pah le sorry bak si i zaangfahnak te ka van in leh hlan ah khan college an dih hnu in khan ralkap an lu ahcun a ṭhatnak te kha um cu aw nizan ah kan naunu pakhat kha chimh le mah te kha philh sual la ka ti le college an luh an dih ah khan cun officer in an lut kho colh right aw mah te kha van chim ta hna hme ṭha tuk ka ti an lak khah hna ṭha tuk cu aw. College a kaimi hna kha ralkap an lu ahcun te college an kai lio academy a kai lomi zong kha mu an kai hnu in khan an GPA kha khi 3.0 hna khi ṭhat deuh ahcun zei kan ti la an khi officer program ah khan luh khawh ṭhiam si. Le a ṭhatnak cu rian kha an lu ahcun experience kha an nei cang le atu civilian side i a zici cemmi cu rian kawl duh ahcun experience hau cu mu. Experience nei duh ahcun rian neih hau cu makha ei luaimi si cu. Rian na ṭuan lo cun zeitik hmanh ah experience na ngah kho la lo. Experience na duh cun rian na ṭuan hau le zeitik hmanh ah makha a kal kho lo. Atu kanmah khuachung um dan ah khan makha si cu college a kong ciami zong an si ah khin mu. Makha kha khi ruangah khin lo zei kan ti la sianginn a ong ciami college a dih ciami ca zongah khin experience laknak ding khan a ṭha tukmi si khi khi te kha ka van chim man lo le sorry. Si cun an va kai lei e college an va dih hnu zongah khan te lei van neih zongah bonus na tampi nga cu cham kho chal ti nak si. Yeah, school zong kha i cham kho cha ṭha tuk. Oh, tha program kha um ve cu. Student loan chamnak ding program kha um. Le lo khi zeiti RLP ti si rua amin ka van philh le an chim dan kha le loan repay LRP ti si loan repayment plan ti si le thong 60 le thong nga tiang khi an phei piak hna cu. Wow. Mah kha program ah khan qualify long long hau. Amak benefit tam tuk. Ti si cu loan a cham kho lo mi cu luh thluahmah dih. Rian hna kum khat kan hmu lo ah khan cun lu ah foi lu ah khan ṭha deuh khi tuah i mu valo cham dih kha khan experience zong nei cang si ban chuah cun rian bak ah lu colh i experience he kha khan dep leiba nei ti lo si ko cu a foi a foi ngai. Ka nau le vialte ka va forh dih hna la. Keimah ka van in leh cang la aw, caan hna kan lak tuk sual lai. Aw, si Norway ka phak kei hi ka ngakchiat tein khan Laitlang ah cun kan nu le kan pa pawl kha cu sibawi le engineer lawng kha an rak kan ti peng cu aw. Le ka hna i ka theihmi khi sibawi lawng si le ka ngakchiat lio mucu hrawng ka kai lio ah khin cun ka nu nih khin kei ka fanu cu sibawi si la rak ti peng cu aw. Le sibawi lawng khi rian um rua ti bantuk in ka rak ruah. I sibawi khi ka rak duh peng ko Laitlang ah cun. I Norway kha kan van phan, Norway kha kan van phan le kan upat deuh hnu kan phan tikah ca zong kan i harh cang i counselor pawl kha siang ah nan um cu mu. Ka tonmi vialte nih khin ahohmanh nih na kai kho la lo an ka ti. Nurse kai law na ca zong ah ṭha deuh lai, sibawi cu na kai kho la lo an rak ka ti. I ka lung cu rak dong ngai i sipuai zong hi ka rak uar ngai. I Norway kan rak phak ah khan mi hmasa phan hmasa kan rak si cu aw le kan rak har. Laimi pawl kha kan rak har dih ko. Norway sin Norway living standard he Norway pawl level he zoh ah khan cu kan rak har tuk e. Mah kha tikah khan sifah zong kha ka rak fua tuk le mah khan sipuai hi ka kai ko la ti khan ka rak i tuak. Sinatein khan sipuai tuah ti zong ah khan zeihmanh kha tangka zong kha ka rak nei fawn lo ti khan si cun sibawi te kha ka ngakchiat lio in ka rak duh mi si tikah khan ka lung ah tang i mah khan ah i zuam ko ning ka ti. Mah ruang khan hngakṭhat deuhnak caah khan high school kum thum kai mi hna kha kum li hna kha ka van kai, cun pre-med hna ka kai i ti khan ka duh mi si le ana bia high school in a lut kho colh mi hna an si. High school kum thum kan dih in khan luh khawh khi va si ko hnga i kei cu pre-med hna ka kai ta, cun high school hna kha kum li ka kai i hawi hlei in kum hnih ka hman ka ti lai cu. Yeah. Se tei na rak ma taktak siang na rak kai na hin te tei na mak man ni kan ngakchia lo cu tunai na van chim ka lung chuak tumi cu nan upat tikah zeidah nan can lai te doctor engineer kan rak ti upat taktak a chuak mi hi cu kan khan 80 chung hin minung pakhat hrawng zapi te doctor le engineer cu kan rak duh dih si. Kan lawm tuk tlamtling te na kan phi piak in. Tu cu ka nu bawi kha ka van hal ko lai te. Ka nu bawi a hmu hmasat pi ko nih cun Laipar en timi kha van thei colh ko i te. Si an nungak lio a tak tein hla an rak sa i amah chan lio ah cun lar bik bak kha an rak si ve. Hlasak minthang pakhat na rak si nain zeitindah Pathian rianṭuannak he naa rak i thim ning a si? Zeiruang ca ti cun hla line bak in te Bible ca line khan na van kal i Pathian rian na van ṭuan tikah hin mipi zong nih hin naa rak i thimnak a ruang le Pathian nih a rak in kawh dan zong he aa dan lai ruang ca hin zeitindah naa rak i thim ning si timi te kha nangmah na bua i te tike a phim hman tikah na kan share kho lai maw? Ka ruah lo pin na hun ka hal i te vai zong a lawmh zong kaa lawm i hmai kha zong khi si lo. Ya ticun keimah cu hlasak minthang pi zong cu ka va si lo i kan min a hei than zong ah khan Laipar inn kha ka hawile pawl dangdang kha minthang le hlasak thiam lawng te kha an hun si caah khan si ko i. Cun atu ah khan tlawmpal hun theihter ka duhmi cu atu bia kan halmi amah Zingzing kan fanu hrimhrim hi kan i hmuh lonak sau tuk. Atu kan i hmu kan i lawm kaa lawm tuk. Kanmah Laipar inn hi i kan hlasa lakah kan i rinhchan bikmi kan hawi tleicia Pi Amy nih a fanu si i Laipar in kum 25 tlinnak zongah hla hmunkhat ah a rak sa ṭimi kan si. Atu ah bantukin hika zawn ah Hakha CDF bawmhnak ah bantuk kan i ton tik zong kan i lawm tuk. I zeitindah kaan leh hnga? Kei cu hlasak zong cu hlan lio i khiti kan hei sak sawsawh kha rak si ko i te. I Pathian rianṭuan hi kan no lio tein ka rak duh. Ka rak duh i thawngṭha ka chimnak testimony zong ah hlan ah ka chim bal i ka chim tawn i atu cun ka chim a va sau tuk lai i te. Tangriat hin a sung te ka rak thang i mah hin Pathian sinah thla ka cam. Bawipa ka onter law na rian ka ong tanghra khan kum hnih bak ka sung. Mah cun Bawipa ka onter law na rian ka ṭuan lai ka ti. Mah cun tanghra cu ka ong. Ka ong i mah cun na pakham he khan kan i um colh hoi. Pathian khi ka rak thlen lengmang. Mah khi si mah khan cu ka no lio te bak cun si kum 20 ka si bak ah fa pakhat ka nei cu mu. Mah kha si atu atu va hin ah cu kan fa David le kan fanu Iris na cu ti doctor le ralbawi nan si hnu ah nan i um i ta kan i cu lungfim lo in khi molh nawn khin fa pakhat tu pakhat ka rak ngei i Ti awk zong ka thei lo. Fa pali tiang ka nei. Keimah nih cun nu pathum le pa pahnih ngei hi ka duh. Keimah hi ka nau le tunai ka chimmi ka cu khi a hnu pi ah ka ngeihmi an si. Ka fale bantuk khi an si. Mah khi si tikah khin fa hi tampi ngeih ka duh. Sinain te khan pali tiang lawng kha ka rak nei te fa ka neih hnu ah khan Pathian nih hin amah rian ṭuan ding i bia ka i kam cang lengmang mi kha Pathian nih a rak philh lo. A rak philh lo i a hnu ah khan te khi zei kan ti lai harnak in a kau ka hei ti lai ma harnak kha keimah tein keimah duhthimnak in ka va phan ka hei ti lai ma harnak ka chung khin Bible ca ka relnak in Korin kuat nih Korin kuat nih dal linak a me relnak 16 in 18 Paul nih zumhnak in nun a timi te nih khin a ka tlaih ṭhan i Paul nih zeitluk i Paul kha thong an thlak, an ṭhuat, an velh, a thih deng lengmang ko zongah khan zeitik hmanh ah kan lung a dong bal lo a ti. Lenglei sinak te mihring sinak cu nikhat hnu nikhat a zor chin lengmang sihmanhsehlaw chunglei cu nikhat hnu nikhat a thar. Kannih kan i tinhmi cu hmuh khawhmi a hmun lomi hi a si lo. Hmuh khawh lomi a hmun zungzalmi zungzal sunparnak kan i tinhmi si. Mah cu zeitik hmanh ah kan lungdong bal lo a timi nih khin Bible ca hi Pathian nih thaw a chuah hnawh an ti bantuk khin Bible ca kan rel tikah Thiang Thlarau nih ka chungah rian ṭuan tikah khan fa pali ka neih hnu bak hin makha ka um kho ti lo. E, na theih ko lai cu te na ngakchiat lio tein kan um ṭi. Maka fa pali ka neih hnu khan ka um kho ti lo. Ka nu zong nih a rak ka sianh lo. Bawi Cin, tanghra na on in university kai ding kan in ti na duh na duh lo i fa pali na ngeih hnu hi siang ka kai lai ti na fale zong ka zoh kho lai lo rak ka ti. Na zoh khawh lo zong ah poi lo. Wei ka u le a dang khat cio ka pek hna lai ti tiang khin ka rak ti te. Pathian rian ṭuan lo kha ka duh bak ti lo. I thlarau kha ka siaherh tuk. Keimah cang khan cun mi thlarau vialte tlaih dih ka duh. Asinain khuaruahhar si keimah keimah hling lakah a tlami thlaici bantuk ka si tiah kaa tahchunh tawn i miphun dawtnak kha 100 ka ngei, Pathian rianṭuan duhnak 100 ka nei, hla lei khan ka ti pah, lapsong ka chuah pah, ti bantuk khan ka si tikah khin ka rak i timh ning Bawipa nih a ka kawh i thlarau lei ka si herh bantuk khan cun ka tuah kho lo. Sihmanhsehlaw number one ah Pathian rianṭuan hi cu ka chiah lengmang. Hi zeipaoh hi atu nai ah kan fapa David nih ralkap tlaknak kong a ṭhatnak hun chim ciammam i ralkap tlak zong hi ka duh pah ve. Atu lio ah hin cun kan miphun zong nih hin ralkap hi a herh ngai i tlak herh ngai i zei bantuk kan tuah zong ah ka hmuhmi cu zei kan ti lai Pathian hi pakhatnak kan rak chiah cio hau. Ralbawi zong nih Pathian pakhatnak, sibawi zong nih Pathian pakhatnak, awṭha zong nih Pathian pakhatnak kha ka vei atu teinak kan hmuh hnga ding zong hin teinak petu taktak cu Pathian a si ko timi hi nihin caan zong hin chim khun duh i Pathian cu kan nunnak a kan petu, a kan daw zungzaltu, a kan ngaithiam zungzaltu, fapa ngeihchunh pek tiang a kan dawtu, thihnak zong nih a tlaih khawh ti lomi, a tho ṭhanmi, a nungmi Pathian keimah zong nih hin ke ka zei kan ti lai ka Bible ca ka relnak le ka hna theihnak si lo ka nunnak hrimhrim hin Bawipa he aa phuanmi khi a tam tuk i Thiang Thlarau in a kan umpi zungzal ti ka theih tikah hin te oh ka bia kha a hlei deuh cang rua mah kha a si hlasak kha cu na nu le pawl aw kha ka rak i rinh deuh i mah khan ka min ka min kha zeimaw zat te kha rak thang in si keimah cu tha ka fale nih ka nu mah tluk awlai lo chia hi na hla na rak sak an ka ti mah kha si ah ka ti kei kha cu vai deuh khi rak si acting deuh kha rak si. Ka chan lai ling ah khan cun stage show hi cu ka vai ka rak ka rak vai kho ngai ve ko. E kan pa kan pa hrimhrim nih khan kan pa nih kham hi khi tum si lit tum mi si. Anih hi HBC ah solo an ka thiah i ki tum piak a ka duh lo. Mah kha kha atu hniang hniang hlasak thiam hlasak thiam hniang hniang a u khi thawngpi khi a tupa si ko a chim a chim a chim a ka tlau tak ko cu zei ti ok le tha ti lo ma khan si ma ti khan si ngan ten stage show a phan ah hin cun vai atu ka fahniang bik thlawn thlawn khi ka paw thlali chung a um tiang hi stage show kai cu a ka fial stage show lai par en stage show ti cun ka tel lo duh lo kan pa nih na te biakinn chung na sak ti cu acting kha bia ok tha ti lo i a ka zahpi. Khan biakinn chung na sak paohpaoh cun mi kha vai kha kiṭhutum kha rak fial tawn na i te ṭha cu ka si hrimhrim lo timi te kha chim khun duhmi si ka lawm. Se tlamtling tak in na van ka le kan bawi ka lawm tuk na van chim i ka mitthlam kha van cuang i myo khan mah hna kha ka mitthlam ah van cuang ṭhan i thar in te lunghlai taktak in kan rak tuahmi hna kha ka mitthlam ah van cuang i ka nu siseh nan za tein khan ka mitthlam ah nan cuang i ka van in ngai dih hna. Cun buai pali na ngah hnu ah chungkhar buai pali na ngah hnu ah hi bantukin Pathian rian na ṭuanmi zong cu na chim bang khan Pathian kawhnak taktak a si. Pathian na thinlung chung te na duhnak kha Bawipa nih a philh lo i an kawh hrimmi a si timi kha a van lang ngaingai i ka nu bawi kha a bia ka van peh rih lo ko la le maw pakhat in tunai te ah khan GCCF program in Mizoram lei ah na tlung i ramchung tiang na va lut ti thawng kan theih e mah kong te kha nangmah te na va hmuh ning te siseh na va tonmi ah zeitluk in dah zei bantuk chain dah an si timi tete zong kha te na va hmuh na va tonmi tete kha nangmah nih a tawifiannak in a ṭha in a ṭha na timi in na van kan share piaknak lai in ka van in sawm ṭhan rih. Oh, si vai ah Golden Jubilee an tuah i Lawngtlai LDKBK Women Department kha mu makhan thawngṭha chim an ka fial hi. Maka si a hramthawk an hun ka fial lio te hin ka sia an herh ngaimi cu annih hi nu pastor an um lo. Nu pastor an um lo cucu ka sia an her tukmi si. Anmah zong nih an ka tlaihchan khunnak zong kha maka nu a daw ngaimi si ti kha an hei theih caah khan zong khan si lai keimah cu zei thiam zong ka si lo i. I makha kan va kal i kanmah Western Australia Chin Christian Church kan Khrihfabu zong annih hi nu le pa thleidan lomi an si. Miphun le ram a dawmi zong an si tikah khan anmah full time pastor ka si na tein anmah zong nih khan kal ko seh ti an ka ti an cung zong kaa lawm i GCCF pa pawl kan hruaitu pawl zong nih khan atu Reverend Cung Cin te pawl siseh Reverend Dr. Hla Aung te pawl zong nih khan COVID lio bak kha si ka fale nih cun hi tluk India COVID tammi hi ruang ra kal lai an ka ti mah ti khan si vai sina ti khan zeitindah COVID COVID ti ruangah cun thawngṭha chim lo cun kal vai ṭih cu ka um lai ka kal ko lai ka ti makha ka hei kal ve i kan miphun zong harnak kan ton tikah khan mu makha ka va kal Jubilee dih cun kan kal tikhan camp kan kal tikhan a fawinak kan chim ko ning law Victoria camp zong cu ka va phan i cun CDF kanmah zong zeilo zong kha chikkhat te kan i tong hna i ka hun i lawmh ngaimi cu Hakha CDF i sin i a kalmi ralbawi pakhat nih a ka chimmi cu Makha Hakha CDF sin ka kal hin ti ka khi ka hna ngam ti ka lawm ngai ti i ma cucu Hakha CDF zong an hei theih sual cun ti upatnak zong ka pek hna ka lawm ngai. A dang zong kha kong kha cu ka thei lo ca kha a dang zong an a simi an tampi lai. A si lo mi an um sual zong khi an si hna ti ka duhmi cu thla an cam zungzal ti. Thla an cam zungzal ti Hakha CDF hi thla an cam an i pum zungzal ti makha hla te zong sa ti maw i makha si i ma cucu kaa lawm ngai i kaa lawm ngai i khattelei in hika lei he pehtlai in chim ka hun duhmi cu khi zei kan ti lai bawmh ngai khi an hau timi kha chim ka hun duh i bawmh ngai khi an hau i cun a lamkip in ti a hnu ah hal ṭhan ka duh sile ka hal ṭhan te ko la hmuhmi ti caah khan a tlangpi in ka hun chim ta ko lai keimah nih cun mu bawmh taktak an hau hriamtlai tu zong cun a kemh zong hi an har tuk i makha kemh kong kha atu lio a harmi kong kha na ka hal duh ti ka ruah CCN ah zong ah khan an ka hal cang i ti tam deuh cu ka hun chim cang ko i ka han cun tam zong ka chim ti lai lo i a fawinak cun an har tuk timi kha chim ka duh i an inn zong hi an umnak hi mau deuh rua deuh le plastic deuh na si makha ni a linh lio zong ka zaang an fak tuk ma cun zei kan ti lai ruahpi sur ah zeitin dah an um lai ma cu eidin zong kha an har tuk eidin zong kha an har tuk naite kan innpa nih ka thawh hlan ah a rak ka thawh i dollar 300 a ka pek i mah ti kha thawh ṭhan ah khan meh te kha cawk piak ka duh hna mah kha kha zong kha a pha zo hna lo dollar 300 nih khan a har tuk mah ti kan um mah kha kan hun dang hna khin arti hoi na khi minung pakhat a pum cheu te hna lawng ken ting a cheu kha cu ti cawk an hau ti bantuk te hna khi an si. hriamtlai lei zong an nunnak an i pek lio ah meithal ṭha ṭhi zong an kha a tlam a tling lomi tampi zong um. Cun a phunphun zong kha um i khattelei zong khan a um. Cun a harnak hi tampi a um tikah hin hi vialte kei cu a donghnak ah Pathian lengmang kha ka chiah bantuk khan te an har taktak, an har taktak. I a cheukhat kha ka rak ra ṭhan te lai ka ti. Na rak rat ṭhannak cun kan inn cio pan Laitlang pan kan duh deuh an ti. Kha tluk khan zaangfak tuk khi an si i mah tikah khin atu lio ah khin an har tuk caah khin hohmanh daithlang lo hin nikhat ah thla hi ui khat kan cam hi ui thum deuh cam u selaw ui tam deuh hi cam u selaw Daniel bantuk khan zing chun zan bak in Bawipa sin in bawmh hal ko tuah u selaw timi khi ma cun a dang chaw le va zong in tampi ke zei kan ti lai bawm hna usih. Tulio cun kan inn kan sak hnga dingmi kanmah umnak inn maw ramdang lei te hna khin cun mi inn kan hlan zongah pek ṭhiam bantuk te hna a si bantukin cawk lawlaw kha a ṭha deuh hei ti bantuk dah ti lo cu bupi hoi hna hin cun inn sak te hna le zeidang zeidang te hna hi cu chiah ta hin te mah khakha CDF pawl hriamtlai pawl siseh an eidin awk siseh ti a phunphun zohkhenh kan herh lio tulio cu ram le miphun caah kan ṭuan a herh lio tuk si timi te kha an harnak kha mu mah khakha ka CCN zong ah khan ka hun chim cang. Cun nai ni zan khan Khrihfabu chung zong ah kanmah Western Australia Chin Christian Church zong ah khan thawngṭha ka chim zong khan ti tampi ka chim cang i mah cu vial cun hun siselaw ka lawm. Hal dang na ka duhmi um seh ka hal ṭhan te la te. Sisai kan buai. Atu kanmah e a hmu a va hmu lomi nih teh bawmh a hau kan har tuk tik. Voi zakhat kan chimmi nakin a mit hmuh kut thawk in a va hmumi nih voikhat nan chimmi hmual zong a nei deuh i nan chim tikah hin a tak a tak kha nan va hmuh tikah khan hmual a nei deuh hrimhrim ruang caah khan hi bantukin khan kan in van hal na chim cia ko mi si zong ah khan teh kan daithlan lonak ding ah khan van in hal chih ka van duhmi khi si. Kaa lawm tuk. Pakhat te lunglawmhnak ka van chim lai i Pu Cung Za Kham nih CDF Hakha dirkamhnak caah dollar 100 thazaang na rak kan chuahpiakmi cu tlamtling tein kan hmu. Kan i lawm tuk. Na rianṭuannak ah siseh, hmailei naa tinhmi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh timi te kha ka zon hin lawmh bia ka rak chim i atu cu ka uchan kha caan ka van pek hna. Siseh, zeitin ka lawm. Caan na van ka pek kho ve ka lawm. Kei ka min hi ka van chim ah khan cun sau tuk lai caah neihniam in cun Jacob pa tiah kan ti. Neihniam dah un van chim ko ning law. Ka lawm ko. Atu i Reverend Bawi Cin kha khat te van kal ta ning law a cang a dang tu kha khat te zingzing ni caan a ka pek than ah khan cun khat caan ka van tet than te lai. Siabawi a naite zong ah khan CCN he biaruahnak ngeih cang a si natein kan hal philh limi le kan palhmi tete le kan chanbaumi tete zong a um len. I karlak te van tan ka duhmi cu hla hla zong na sa, hla zong a phuahtu na si tam lak te khi kan kan theih pakhatnak tawi tein mu. Cun ramza ramzam ah hin na va bawmh na va hmuh na va kal tikah hin a hal tu zan ah a hal chap kan duhmi cu le kan peh chap ka duhmi cu a hleice tein ngakchia nu pawl hi an harsatnak te kha van kan share kho law mah te kha tawite van kan van hal ta kan duh ko. I mah na ka peh dih hnu khan chikkhat te ni pahnih hrawng caan ka van lak ṭhan te hnga. Vai ah mah kha kan hnulei zong khan na kan hal lio khan chim ka phil ve mi um i. Mah kha hmanthlak te nan hun piah pa zong khan vai kha a ruak kha ka hun hngal ti lo te vai ka zei kan ti lai hun ka theithiam lo tlam ka tlamtling lo ngai ve i. A pakhatnak ah tuan deuh zong ka hun chim i hmanthlak zong nan hun tar pah mi ngakchia te kaa cawi lio mi kha Mah kha nau an nei. Nau an nei i mah kha nau a ngei ding caah khan an umnak te kha a chiat tuk tikah khan te mah kha nau ngei ding caah khan inn kha an sak. Mah an sakmi zong kha a chiat tuk ṭhiamṭhiam ko. Anmah thei hngal lo te cu mu. Mah kha si i ka zei kan ti lai kan mitthli tlak lo ding khi vai khi kan i kan i sum rumro ti khin kan um. Khi si a har taktak ma i mau vai lak i hun sak zei lo kha nau ngeih kha a fawi bak lo nau ngeitu kha a har taktak i mah kha kha MCRC MCRC ah khin advisor ka si maw cun a hram thawk derhtu zong khin aa telmi ka si. Mah kha si i Anten GCCF in khan ka kal hmasa tikah khan MCRC kha GCCF tangka dih hnu MCRC khan ka, ka rian ka tuan ti khan si ka ka kemh mi si. E mah kha kha in mah kha nau ngei kha an har taktak kan Bawipa Jesuh Khrih cawkom i a chuahnak kong khan thazaang cu ka pek hna, thla ka campiak hna. Mah ti khan si nau chuak ka ca zong khan a har ngaingai timi kha chim ka duh. Cun pahnih siangkainak ah atu siang atu lio i he tiah ka messenger a lut bikmi cu siangkainak bak kha si. E he ti bak khan bawmh halnak kha a ra i nizan han ah cu thawngṭha ka chim lai ni khan si. Nan Khrihfabu nih khan mate khan ti khan rak kan bawm hmasa la ti khan an rak ka ti. Ai ze Mah kha Lai holh thiam pah lo zong cu si ai ze. Mi hi anmah zohkhenhtu ca khin lahkhah rak ka pe hna selaw mah tuk rian fial pen ka fial cang i ka ti. Ca laka nih chuak tiah mah kha an hei thiam lo kha si ko mu. Kyo ta yin zei ti se dalu an ti bantuk khin si. Mah kha an har an si vang tuk tikah khin mah ti khan keimah kha an an theihmi hnih khat te kha ka si tikah khan mah kha he te khan bawmh an kal i atu hi sianginn hun si India hi Sianginn hun si ma kha atu kha a cheukhat cu ramleng lei in bawmchantu zong cu an nei i private sianginn ah zong khan an chiah ko hna lai. Cun a cheukhat cu khualeng ah an um. Khualeng ah an um tik khi khin tongbingka khi ti anmah zeilo khan zeitin an chim ka thei lo. Keimah cu tongbingka ti ko ning law. Tongbingka khi mah kha khan vei ah khi khuachung ah luh an hau. Mah kha tongbingka hlannak kha mah kha kha an hau. Mah kha si tikah nizan zong ah Chin Women International Mission timi uh, zeilo um, uh, Siama Sui Chin Canada nih a kan hruaimi president a sinak mu atu uh, Dr. Iris anu zong uh, board of director sinak Chin Women International Mission zong kha uh, bawmhnak kha kan hun kan hun hal hna i anmah zong nih khan vai hun hun bawmh ding in Canada in tangka kuat ding khan kan ti ngan ti khan mah zong cu ke zei kan ti lai vai a bawmh cio khi kan hau anmah zong nih khan bawmh khawh dih si lo an bawmh hna i maka tampi bawmh a hau mu pahnihnak ah te nau chuak ka ca har tuk pahnihnak ah siang kainak hi atu hi a herh tuk kan bawmh hna bak hi a hau tuk timi te kha mu maka si cun pathumnak ah chim ka hun duhmi cu vai si zei kan ti lai Nu mah an i cawh tuk tik khin nu ca khin ngakchia ca khi a sef lo ngai mu tam tuk cu ka chim duh lai lo zan zong ah tini zong ah case pakhat a um makha an kaltak hna i makha an um tikah cun innchungkhar kha zong khan nu le va zong kha ti an fale cawh lak an um tikah khin khi khi ṭih a nung taktak mi si ṭih a nung taktak mi si minung taktak la sa taksa in ummi kan si tikah khan Mah vial ka chim cu nan theihthiam lai ti ka ruah. Family he fale he zong dangdang an it ti lo. Nupa furual an it ṭi. Khan fate ah innchia te an um ṭi hna. Mah tikah khan hrial awk a ṭha lomi kha a um i nu ngakchia zong kha kan ven tuk hna a hau. Ngaknu a simi zong kha kan ven tuk hna a hau. Nu ngakchia kum tlamtling rih lomi zong kha zei thei lo sinah khan kan ven tuk hna a hau timi te kha chim ka hun duh. Ka lawm siama atu ah khat te caan zingzing na ka pek ti lai lo ka phang ka bia ka sawh pah hau caan te kha ṭham te ka van zoh lai ka siarit ni zong ka zohtu kan a kan zohtu zong siseh ka na zohmi nan um len ko ko an zohmi vialte zong nih hin zoh sawsawh lawng si lo rak share ve te u. Cun ngaih sawsawh lawng si loin donate rak tuah ve te. CDF Halkha Sporting of North America nih a tuahmi a target bikmi kha nan hmuh thanh lengmang a si ko caah thong hnih a va si lo zongah thong khat a va si khawh lo zongah zakhat zahnih fanghra maw fangnga maw duh paoh thawh khawh a si. Cun na caan karlak te na kan zoh ko bu zong khan share share-nak te tel siseh comment te zong siseh na ruahnak te zong siseh nangmah na duhnak na saduhthah te zong ka zalong tein ka hin CDF Sport Team North America khi pehtlaih khawh an si peng kan tu a hruaitu pa Sia Dennis si zongah ruahnak hal khawh a si 24 hour a chik mo yue hal khawh kan si zeitindah ka tuah lai ruahnak cheuh khawh kan si ti zong kha ka te van pehchap ka duh fawn i hika te chikhat te ah zingcing caan na van ka pek ti lo sual ah chikhat te David te kha chikhat te van hal tak ka duh mi cu Salain David na cawlcanghnak te kha ka van theih ko atu ah hi bantuk kan dothlennak ah hin hmuhmi tonmi khi tampi nangmah nih hi bantuk pawl kan Chin ralkap pawl i an cawlcangh ning pawl hi bianabia nangmah nih na comment duhmi hna an um maw? Mah cu deuh si hna seh, mah cu deuh in cawlcang deuh hna seh, hei ti bantuk pawl maw? Cun zeitindah na ruahnak, na hmuhning, cun US ummi ka mino hna sinah ruahnak cheuh na duhmi hna a um maw? Minute 2 hrawng tein van ka let law kei cu mah cu ka bia si law Sia Dennis le zingzing ni caan na ka van pek ṭhan cun ka va um ṭhan te hnga. Ka lawm. Ci ka lawm tuk. Atu zeikan ti la kanmah Kawlram lei kanmah Laitlang lei nih mu thazaang i pek ding ti ahcun kei hi tlawmpal te hi ka rian hi ka van chim na le te tin nan lungthiang deuh men la ti ka zum. Kei ka rian hi Yingo Tinbaw rian ka ṭuan cu mu. Le khi submarine ah hin rian ka ṭuan le ka rian hi civilian lei tuak ahcun conventional mechanical engineer si. Le kei hi meithal hi kum khat ah voi hnih lawng ka kap. Le cucu meithal ka tongh caan si. Khakha meithal kan tawng tuk lo. Cucun khi zeikan ti la khi bantuk ka rianṭuannak hi nuclear bomb phurmi tinbawl ah ka ṭuan caw. Hi tik khin kan khi khi bantuk lei len lei kong le ram lei kong khi cu khi zeikan ti la education tuk ding i ṭha dingmi mu khi zeikan ti la opinion khi cu ka chim ding khin a har ngai a fawinak in. Ziati ah khan cun keimah tu nih khin anmah sinah khin an ṭhawnnak le zei kan ti la anmah zeitluk in dah khi kanmah Lai lei kan nau le an si zongah kan u le an si zongah mu zeitluk in dah anmah tu nih khin thazaang an ka peknak tu khi tam tuk in khin anmah sin tu khin keimah nih ke lak cu le ziah ti cun keimah nih khin cun khi va pe hna ning law khi opinion khi va pe hna ning law keimah ka chim khawh dingmi khi ka rian hi khin ai kei tuk lo tikah khin tampi um lo. Natein khin Kawlram hna khin cun upama yingo tin baw hna khi Laitlang ah khin va nei si le cu ṭio te paw zong kan va mong ko la cu pei lo cu asinain khin kho ve ti lo cu le ka professional lei he khin ei dang ei dang tuk te khin natein khin anmah khi like Mirang holh chim cun am khi kei uang tuk na oh Mirang holh cun I'm so proud mah ka cungah khin kan mah na lo ding cungah khin la kei uang tuk na lo khi Mirang holh cun I'm so proud ti lo cu le zia ti cun kanmah hmun ni tampi khi atu position kan umnak hi zeihmanh kan va bawm khawh lo hna bu khin mu thazaang kan pek tuk hna an tuahmi kip ah khin le zei kan ti la kan ram ah kan ram zong cu a ṭha lo tuk le kan ngaih cu chia bak le khi a dawt zong kan dawt ve hna kanmah kan ram te cu mu. Kan position nih khin advice lei zong ah khin a pek lo tikah khin makha kha cu zei khi khi ti professional lei i opinion va pek ding ah khin cun ka chim khawh dingmi khi a um lo tin khin ka ruah. Okay, ka lawm. Na ka kan hal duhmi kha tlawmpal te a um pah len. Natein Dr. Eric zong kha caan ka ngaih cun ka van hal ṭhan te lai. Kan Chin nusal chungin atu bantukin doctor degree hna na van lak piak i doctor dirhmun in na kan dirmi kongkau pehtlai in van hal tak si ka duh natein atu David Salai David na ka lehmi cungah ka lawm. Caan atu ah zingzing ah caan ka van pek ṭhan lai, caan ka van ngeih ṭhan cun ti kha van chim ka duh ka lawm ko. Si ka lung tuk. Atu cu van peh tein te Iris kha ka van hal ko lai i Norway medical school na kainak ah hin kum zeizah dah na kai a herh? Cun mah na kai khawhnak ca ding ah hin zei zei pawl dah naa rak i timhtuah? Cun na kai cuahmah lio ah hin teh maw zei bantuk situation hi dah har bik tiah na ruahmi si nangmah nih khin teh zeiruang ca ti cun kum ngakchiat tein holh thiam kan thiamnak tein kaimi si lo ti hin teh khoika paoh ah hin harnak hi tampi na rak ton le e zei bantuk hi dah na caah naa harh bik timi te kha na kan share kho ve lai maw? Siseh, kai harh bikmi cu a donghnak na van chimmi kha si ko. Holh hi holh lei hi kai harh bikmi si. I atu ka van chim bantuk khan ka rak kainak zong ah khan caan tampi ka hman. Cun pre-med in khan ka kai hmasat i entrance ka phi i makhan international school ah khan anmah Norway ah si loin Slovakia timi ah khan ka rak kai. I a ruang bik kha cu Norway ah khan ka kai ding si ah khan cun anmah Norway holh anmah Norway ca te pawl zong ah khan hmak kha sang bik lawng te ngah a hau i mah kha a zeitin hmanh in khan ka sining nih pe lo. I mah tikah khan mah ruang zong khan tam bik cu si lai tiah ka zumh. Counselor pawl zong nih khan Nurse hi kai ko ol tein na kai lai nangmah ca ṭha bik lan rak ka ti lengmang nak kha sinatein khan ka rak give up duh ve lo ka ti lai cu. So Norway pawl hi ramdang ah kai mi an tampi ma ti khan i kei zong kha ti khan hi tel hin tuah ve ko ning ka ti ma khan pre-med kha kum khat ka kai hnu khan entrance ka phi i ka ong entrance kan phit ah khan cun bio le chemistry le physics lawng kha si ma medical lei ca herhmi lawng kha Norway ca te pawl khan zoh ti lo ya international school si i Mirang caan kan cawng mah ca khan adang khan zoh ve ti lo ca khan keimah kha khalei khan chance tam deuh ka nei ka ti la cu i mah khan ka rak kai i kum ruk si kanmah Europe hi cu atu nanmah USA nan kai dan he ai dang ngai i a ca bak hi kum ruk kan cawng i mah kum ruk kan dih khon khan intern hi Norway cu kum khat le cheu kan tuah kum khat le cheu kan tuah mah dih hnu khan kan duhmi specialist tuah dingmi kha kan i thim i kan duhmi kha kan sok i kan ngah si ah khin cun mah khan kan duhmi cio kha kum nih nei an bia ah atu kei contract ka van thutmi hi public health lei ah si i public health si i kum nga kum nga le cheu ca zapi te ah i public health si caah khan atu hi ka otnak dingmi kum khat hi tar lei hei ti bantuk a si lai i nohsung kum thum khi sizung ah ka va ṭuan ṭhan ding ka va kir ṭhan lai ti khan sile a cheu cu sau deuh mah nak tawi deuh zong kha um mah ti khan ka rak duh dan sin na ka halmi kan let maw? Na ka leh na ka leh. Tlamtling tak in na tuah i na van na van chimnak hin cun tei na rak ma bak bak se nusal ṭha bak na si. Hi bantuk pi tiang zong hi na kan phak khawh tik hin kan i lawm tuk. Chim ka atu cu siapa kha ka van sawm ta le te. Tuzan ah special guest kan neihmi kha kan sawm piak ding in siapa kha ka van sawm. Siseh, zing ka van i lawm taktak tuzan i kan van theihmi te hi keimah zong ngaih a van nuam ngai te. Tei ama bakmi lawng te na van kan telpi khawh caah kan i lawm tuk. I tuzan kan hlasa tu ka van sawm hlan te ah hin atu i April thla chung hi CDF Hakha nih kan mipi hna sinin khuaruat khomi sinin meithal zun zakhat hmuhnak hnga ding caah tiah tlang kan au i minung pakhat nih hin dollar thong hnih cio tal thazaang chuah kho usih tiah kan ti i tu hi thlacheu kan kal cang. Zetco cu kan hmuh cang tiah kan ruah. Mah ca cun kan mipi hna chung zong in nihin ni caan ah atu i kan project pi hi tuan deuh ah 5 million project tiah kan au kha mu. Atu hi 5 million project a si ti lo. Ral tei kan i timh caah hin 10 million project ah kai cang. Cucaah cun nihin ni caan ah Laimi chung in hin 10 million hmuh cu fawi bak lo aw. CBC USA nih 6% kan thawhmi hi Khrihfabu zakhat hrawng nih 2.5 million hrawng lawng si. Zeitin hme 10 le 5, 10 million cu kan hmuh lai tiah kan ti lai. A si lo. Tahchunhnak kan chim a si si ahcun atu ah hin Khrihfabu innchungkhar tiah kan tuak tik hin kan Khrihfabu hi inn 20 le inn nga hrawnghrang 145 te kan um i cu nih cun kan cheuhra cheukhat hi ting hnih hrawng kan hmuh. Cucaah cun ting hnih kan hmuh timi cu kan Khrihfabu barawh zat chungah hin 2 million kha rian a ṭuan tinak kha si. Mah caah cun nihin ni caan ah hin Hakha pengmi a simi paohpaoh nih hin minung pakhat nih thong hnih nan ti khawh lo zongah single nih cun thong khat tal hi cu thazaang na kan chuahpiak i cun a pahnihnak ah van chim ka duhmi cu chungkhar tal nih hin cun tax return nan fal cuahmah kan fal cuahmah lio a si caah atu bantuk dothlennak ah hin dollar thong hnih meithal zun khat cawknak hi cu na kan rin piak khawh ko ti hi kan zumh caah zaanghlei kan cawi piak u timi te kha van chim ka duh fawn. Cun Hakha pengmi vialte hna nih a khua in a kan thawhpiakmi hna zong an um. Vantlang zong nih dollar tingkhat reng lo na kan chuahpiak. Cukhun cukhawh in Bualtak zong nih dollar tingkhat na rak kan chuahpiak. Culawng cu si loin Cawbuk zong nih dollar tingkhat reng lo na van kan chuahpiak i atu Hakha peng i khua a ummi hna zong nih hin atu i kan project ca hin a khua a khua a sang a sang a peng a tlang in thazaang rak kan chuahpiak hram u timi zong kha hika hmun in van sawm kan duhmi hna si. I Mah lawng cu si loin tuzaan i tei ama bak tiah kan ruahmi cu kan siamah Reverend Bawi Cin zong fa pali a ngeih hnu ah Baibal siang kai aa thawh i Baibal sianginn a dih. Cu hnu ah Bawipa rian aa ot. Cun kanmah kan boruak zoh ahcun hika hmun ah Dr. Iris zong a fiang te kan hmuh khawhmi hi an khi a ngakchiat lio tein a thluak ṭha ti a rak ruahmi dirhmun ṭha a ngei mirum mi ngei an si ti bantuk i rak ruahmi nih hin atu ah hin teinak an hmu lem lo. Minung paohpaoh hi tei a mami paohpaoh nih hin an hlawh a tling. Cucaah tuzaan i hlawh a tlingmi hna pawl nun kan zohmi hi Laimi caah kanmah nih inspiration pakhat zong a si tiah ka ruah caah khan kan van i lawm tuk hringhran. Atu thla hi kan nu pawl hi kan Chin society, kan ram le kan miphun dohthlennak le sersiamnak ah hin nu pawl hi nan biapi tuk timi zong hi van chim van nolh ṭhan ka duh ko. Uh, Tuzan caan ah kan van sawmmi hna cung zong in Dr. Iris le hika hmun ah Reverend Bawi Cin nan cung zong ah kan van i lawm tuk. Atu cu Australia i kan u a simi uh, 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 Dawt Khun nu nih hla fungkhat a van kan sak piak lai i tuzan ah hin na duhmi hla paohpaoh sak nga ah tiah kan ti. Sak a ngah lomi hla cu ban hla lawnglawng hi sak ngah lo tiah kan timi si. Love song a si zongah, ram hla a si zongah, cun zei kan ti lai, gospel hla a si zongah zei hla paohpaoh sak a duhmi paohpaoh sak ngahmi si. Atu hi Dawt Khun nu kan van sawmnak caan si lai. Tampi kaa lawm i atu ah vun sak ka duhmi cu Pi Ni Hlei Sung nih rak sak Pi Ni Hlei Sung le Pi Sung Tin Par an rak sakmi kan kilven lai timi kha si lai i a than le than lo kha rak ka chim te law ti. A thang ma? A van thang tlawmpal te na music kha van thanter law tlawmte van thanter deuh. Nak lai ram dawh kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn e Laitlai hmun khat len ti kha len ti lio kha kan ngai e. Chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak sual chin maw unau hna chawva lawng nih Lairam hna ngamter ti lo. Phun ṭhian lai kan ruah zawn ah e kan phun kan tu ling le fal hna ram ruang mang tawn mu. Auphung nih pennak lasi thluachuah cia kan ram. Riam le nam in hawhhimnak dah kan kilven lai. Nak Lairam dawh kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn e. Chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah Entry caan kha kan ngai e. Chuahtak Lairam ho nih peng lai kan ruah zawn ah e lungfahnak sual chin maw unau hna chawva lawng nih Lairam hna ngamter ti lo. Phun ṭian lai kan ruah zawn ah e kan phun kan tu ling val hna kan ruang mang tawn mu. Mi pen hna lasi thluachuah cia kan ram Tiam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Phun ṭian lai. ning le vai hna lam ruang mang tawn mu. Hophun nih pennak hna seh thluachuah cia kan ram. Ziam le nam in maw himnak in dah kan kilven lai. Kan i lawm tuk hla ṭha taktak na kan sak piak e. Cun Australia ummi hi nan rak men lo he ka tu Nan umnak e nan aw ṭhat seh nan rak men lo. Phatsung bak nan si nan rak tlinh dih kan i lawm tuk e. Keimah nawl cu si te sia Denny tu he hlasak ding ah an sawm lengmang te ko. Hmailei zong ah sawm ṭhan na si te ko lai he tu he. Se kan i lawm tuk e. Atu cu David kha ka bia ka van hal ṭhan lei te. Ralkap na rak lumi hi na nu le na pa nih khin teh a ṭha tuk ko tiah thazaang hna an in pe maw? Cun thawngpang hna kan theimi um i wrestling hna kha na rak i celh ti thawng zong kha kan theih i mah hna cu na kan share kho ve lai maw? Cun a biapi pakhat te cu zei tete ko in dah Irish na rak hmuh i atu hi Navy in ma hman blue ma na va hmuh zeitindah na va hmuh si timi zong kha rak kan share la cu kan duh tuk ko. Tikhat te Sing Sing na van leh hlan ah pakhat van hal ka duhmi cu kan Lai boruak ahcun khuapa kan ngeihmi hna hi ralkap luhter kan duh bak hna lo cu. Thihnak le nunnak mi he aa pehtlaimi bak a si caah khan Si si. High school na rak kai lio ah wrestling te hna na rak i celh ti thawng kan van theih cu mu. Cun na nu le na pa nih hin ralkap ka lut la an tin a ka fa ziah kan i siang bak lo ti bantuk hna um maw thazaang na pe maw ti bantuk tete. Cun atu i na van chimmi kong he pehtlai in tlawmpal te van kan chat piak deuh te tiah ka van duhmi te cu atu ah hin kum nga contract si le na ṭuannak he a sau pah cang cu. Cu tikah hin atu hi pehzulh in ka hi rian hi ka ṭuan ko lai tiah na ruat maw asiloah hmailei ah career te hna bantuk hi kaa thleng lai tiah na van ruat maw timi te zong kha van kan chim piak chih te law tampi ka lawm. Si, a ṭha tuk nang ka hal ka lawm. Atu si ralkap ka rak lu lio ah khan zei kan ti la ka nu le ka pa nih khan cun an rak ka support ngai kei kha. Ziah ti cun ka pu hi World War II ah khan England pawl he khan an rak ṭangṭi i rak domi an si. Japan pawl kha rak do ve mi rak si. Le anih hi Mirang pawl kha minung tampi khi a rak chanh hna khi Ayeyarwady tiva khi a rak ngan le an rak lio kho lo Mirang pawl kha. Le anih a tai an ti rak ṭem le rak lio le mah kha rak rak phiatpi hna kan ti la cu hlan lio khan si. Le kha lio khan ka pu kha England pawl nih medal an rak pekmi um. Gold medal khi arfi si kan rak pek. Le mah kha kha ka pa cu ei uang ngai ma kha ka pa i a pa si mu. Le kha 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 ralkap ka rak luhmi cu ka nu le ka pa nih hin zei kan ti la an ka support tuk le wrestling hi ka rak tuah lio ah hin khoi high school ah khan kum hnih chung ka tuah cu junior tang 11 le tang 12 ka si lio khan ka tuah le kha ka tuah lio khan cun an rak ka support tuk nain college tuah ding an ka duh piak ti lo. Le Georgia kha khan Georgia State ah khan kanmah cheu khi South West sorry South East lei Georgia ummi ahcun keimah kha pakhatnak ka rak champion ka rak si keimah way ah. Le kha khan khi zato bak in ei ṭhen in khin East le West in ei rak ṭhen ṭhan. Mucu ahcun top 8 ah kei rak tel. Le Georgia State vialte lak khin top 16 ah khin keimah way ah khan senior ka rak kai lio kei rak tel ve. Le sinatein khan pawng 185 ka rak simi kha 135 bak ah pawng ka rak thlau thla hnih ah. Le ka nu le ka pa nih khan zawtnak neimi an rak ka ruah le an ka sen ti lo. Na zawtnak neimi na si ko an rak ka ti le an rak ka sen ti lo khan khan le wrestling kha cun rak ka support lo. Na khi scholarship zong kha college kai ding ka rak ngah cu. Natein khan an rak ka support lo an ka sen bak lo. Khan local college tu ka rak kai. Le ka khan zei kan ti la khi khan hnu khan khi ralkap luhnak label te ah khan cun khi an rak ka support tuk an rak ka khi ka zei kan ti la na le keimah ti ke rak thimmi si ve cu keimah ralkap lu hi le kha kha si tikah khan zei kan ti la training ka rak kal zong ah hin zapi cu an ngeih rak chia cu le Kha khan kei hi kei kha cu ka rak luh ah hin ka zeihmanh poi lo a fawinak in khi keimah kai thimmi si keimah ka duh bakmi si tin ka rak lut le valo khi training kan pekmi khi a har cemmi kei ka caah khin cun keimah rual pawl i valo E5 hrawng simi nih an khi ti an ka an ka hromi khi ka ka rak hua tuk upa cio kan si zia nan kan hro ti bang kum ko cu ka lungthin tein khin le valo khi ti khin zei kan ti la cu dah ti lo cu keimah training zong khi kai rak foih ngai a dang paoh cu physical lei paoh cu kai rak foih ngai cu le ti khan zei kan ti la Pathian nih lam a ka hruai le ai nu he kan i ton dan hi si tin se Thantlang ah khan mucu in khan tangli tiang kan kai ti cu mu amah ka ti ah khan le cu ahcun kei hi mi khol bak ka rak si cu kan ngakchia lio hin ka lungkhong tuk le sinatein hin atu Iris nu le ka nu hi ai kom tuk mi an rak si biaknak lei ah a rak rian rak ṭuan ṭi mi an rak si le an rak i kom ngai le kha khan balo zei kan ti la an rak kan leng tawn a len zong hi ai nu cu kan ngakchia lio cun ani cu ca rak thiam cem peng si cu mu kan khan lak zong an ai dawh cem kan rak ti si cu kan rak uar cu le ngakchia lio tin ka rak uar cangmi si le kan van upat deuh hnu khan US ke ni kan phak ah khan ani khan Norway rak um kan i ka thei lo le Facebook in khan ka hmu ko cu nangmah khan si maw van ti ka van pehtlaih le kha khan kan i chawn le khan khan online in khan kan i uar ti khin si kan kal dan le atu ni tiang cu the rest is history ti si ko cu le na bia na khan mi khan kan let dih lo si cun na kal than lo kan let dih lo si Van tlamtling ngai. Na ngakchia lio te na rak duhmi te na co te nak si ko he. Si aw eh atu zong cu atu sia te nih ka mi zong cu ka van philh la sorry bak si ngai thiam. Velo atu hi contract kha kei kha ka rak lio kum ruk caan ka ka thut le atu hi kum riatnak ka si si cang. Le maka kha velo kum li a rak tin lio khan oh sorry kum ruk rak tin ah khan kum li caan ka thut ṭhan le kum hra tiang ṭuan ding ka si. Le a si dan te kala cun ralkap hi active duty tuah ahhin cun kum 20 ah retire tuah khawh si le kum 40 le kum hnih ka si la khi tikah khin le maka kha duh si le sau deuh zong khi va ṭuan khawh rih si. Cunatein kei tin dan tiang khan cun atu tiang cu end goal kha cu 42 khi si. Le mah karlak ah khan contract karlak ah khan ka contract atu lio ka tuahmi cu tu hnu kum hnih a dih la le 22 si le 24 ah khin dih ding si June thla khin le balo 23 hrawng ah khin decision cu kan kan tuah te la le kha khan a ṭha cem kan timi family ca kan tuah te ko la cu cun khi a dang i thlen ding le thlen lo ding ti khi cu option khi cu tampi um ko na tin mah kha cu chim awk khi cu tampi khi cu a va ṭha ve rih lo kanmah zong khi decision cu kan tuah ve rih lo mu. Na bia hal mi khi lo a dang kan hal dih hna maw kan let dih hna maw? Na van leh dih ko rua tiah ka ruah. Sia. Okay. Se kan lawm tuk. Mah kong zong kha kan van in hal te la ka tina te kan in hal hna na kan phit dih cang. Ah tu se ko e. Cu ka nu bawi kha te bia ka van hal lai e. Miphun pakhat kan i hruainak ah hin hruaitu i khin pa deuh hi an tam tik hin nu hruaitu hi zeitluk in dah a biapit. Zei ruang caan cun kanmah Lai miphun a chain in kan van zoh si ahcun biakinn lei si ah seh, politic lei ah siseh, a zeidang rian paohpaoh ah hin nu hi kan umnak le kan ṭhanchonak he aa tlawm deuh ka ti le cu te. Mah tikah hin nannih cu nangmah zong nu pastor na ṭuan tik hin zei bantuk le khi dah aa ta chiat a va si te, zei bantuk le dah kan aa ne chiat deuh dah si, zeitluk in khin dah nu he kan biapit ve timi te kha nangmah na hmuh ning te te atu na ṭuan cuahmah mi si zongah ramleng lei i nu zohkhenhnak lei na ṭuannak si zongah biakinn lei si zongah politic lei si zongah nangmah na hmuh ning te kha na van kan share khawh cun kan i lawm tuk le kan bawi. Siseh, kaa lawm. Nu kong hi nu hi hruaitu hin kan i tel lo taktak khi kan si. I Banabia hin atu CACC timi Hakha i ummi khi mah khi kum thong hnih in Congthia CACC EC meeting an EC member an ti EC ah ka rak i tel. Reverend Dang Bil le Reverend Biak Kam bak an si ka pa le ṭhi bak ah khin an rak kan tel i pa minung dihlak te 28 chungah hin nu hi keimah pakhat te lawng ka si. Korea siang ka kai tiang keimah te lawng ka rak si. Kum thong hnih lio ah mu. Ma cun kum thong hnih le kum hra ah hin atu GCCF khi rak i thawk i nominate tuahmi zong khi ka rak si lo. Asinain te flow in ruah lo pin khan Bawi Cin Bawi Cin te an au i ni ni tiang hi GCCF ah ka ṭuannak si. I mah zong ahcun hmasa bik ah hin pahlei sarih an rak kan thim i mah cu nu keimah lawng ka si ṭhiamṭhiam. Kum thong hnih lio ah nu keimah lawng ka si i CACC ah EC ah mu. Kum thong hnih le kum hra ah GCCF ah nu keimah lawng ka si ṭhan. I mah hi si tikah hin ramkip biaknak lei kan i hruainak zong hin nu hi kan tlawm taktak. A zeiti awk ṭhat lo khin EC ah khin Women Department i a director ma chairman ma hi ti hrawng hrang lawng khi i ton si i mah le hram cio in Khrihfabu cio in cun a zeiti hmanh in kan chuak kho bak lo. I politic lei zong ah cun atu hin cun tlawmpal an hun chuak kan vai ti. Australia ka phanh hnu ti Australia ka phanh hnu ah democracy le thimnak te hna zong si ti khin tampi nu an hun chuak i kan hun lawm ngai. Tampi kan ti tikah khin a tlawm te cu thiam ramdang mi he cun mu. Cun atu nai zong ah ka hin ka kan fapa David zong nih Rabawi David zong nih hun chimmi kha American ka lio ah tleicia Reverend Dr. Hai Vung Lian kha ka philh lo. A ka dawt tuk. A ka dawt tuk. A ka dawtnak zong hi zeidang si lo, miphun a dawt caah a si. Hla khi hla khi miphun dawtnak in ka tuahmi si. Keimah aw ṭha zong ka si lo. Minthan duh ruang zong a si lo. I caan caan minthan duh ruangah tiah a kan ruah i a si lo. Ṭep phel phel nga tiang ka chuah tiang hin ka min bak um lo. Pa Hlun Ceu Hlun nih khin kan hla khi he a rak kan soi i kan hla khi a rak kan soi i mah kha muko ah khan a rak kan ti. Mah kha leh ve lo awk ṭha ti lo i mah hnu khin a hna hnok ka min ṭial law ning ka ti te. Hla hi kan chuahmi dihlak hi a phel hlei thum si i vai ah nu kong kha cu a dang kha cu um ko selaw. Mah lio ah khan ka hun pial i vai ah Reverend Dr. Hai Vung Lian cu Hannah pa cu a ka dawt taktak mi si. Hlan lio tein kan kan mui hmuh lo in kan i daw. Mui hmuh lo in aa kommi kan si. Mah kha American ka phan e. American hi 2006 ah ka phan i mah khan ka vai ah keimah ca thlacamnak an tuahnak zong thawngṭha rak chim. Cun 14 ah ka phan ṭhan i aa manh aa manh caan le kaa manh caan aa tong lo. Mah khan vanlawng an sernak kha hmun ah khan kan i tong. Khoika dah si kha American um in thei lo cu. Mah khan si vanlawng an sernak hmun kha vai khi zoh seh ti kha a ka duh i ti nu kan si cah zong si men lai mah tluk khin ka lung khi a ka la tuk lo. Amah he ton ruah deuh tu khin ka kal. Mah kha si mah cu ka lung a hun ka la tuk mi cu atu ti bantuk khan ti zei kan ti lai first world ma si first world war ma si maw zei bantuk a vui hnihnak dik si mah tu nu American nu pawl kha ral an do cang cu. Vanlawng an i mong i ral an do cang. Mah kha vanlawng pawng ah American nu pawl ral an dohmi nih khan ka lungthin a ka lak dih. Mah kha vanlawng zeitindah an ser si loin ziah mah hi ral hi pathama ka ba sit dutia ka ba sit dutia ka ba sit si rua ka ti. Mah lio ah hin American nu nih hin vanlawng an i mong i ral an rak doh cang lio hin kan nih Lai nu motor mong zong cawng huaha lo rak um rih hramthawk thlacam zong fial khawh lo te nu nu pa lei hnu zulh rum rak kan ti ka ka vei ma kha zeidang nak khan mah nu ralbawi vanlawng a mawngmi ral ral dohmi nu pawl pawng khan hmaan tampi ka rak i thla ka rak uar tuk hna. I ma khi si atu ah hin nu hi tampi kan ṭhangcho natein midang ram he kan kan i tahchunh cun te kan zei kan ti lai khi tam tuk kan chambau tuk rih. Cu kan chambaunak zong cu Laipa pawl hi khuaruahhar an sinak cu zumtu kan si i zumtu kan si ti Khrih lungput an nei lo cu. Hei ti ding lo sia ding nih a thinlung sual. Anih cu si lo. Anih cu Khrih lungput a ngei. I pastor pa pawl hi tampi tampi nu a kan cawisang men um maw? I feminist theologian pawl nih an timi cu sin si cu Judah mi nih hin an rak kan nu pawl hi an rak kan nam nih tuk kan Bawipa Jesuh Khrih nih he a kan cawisang. Bawipa Jesuh Khrih nu pawl a kan daw hmasa bik maw feminist bak si. I ma ka si. Nain atu khin Laimi tam deuh cu Judah phung nih khan Judah phung tu nih khan an i lak i kan Bawipa Jesuh Khrih phung tu kha a kalpi lomi pa pawl kha an tampi. Cun pa a mit a au cangmi a fimmi pa an tampi a kan bawmmi a kan ṭhihruaimi Sia Deni bantuk. Atu kanmah GCF Women Conference zong khi Germany meeting kan tuah lio ah Sia Deni Bawi nih ah vaya Women Conference tuah kan duh Zeicah kan ti si cun nu hi ramkip hi i tong usih, i tong usih law kan thadernak le kan thathawnnak ti mah zong hi i fonh hna usih law a thadermi zong ṭhawng ve hna seh cun i bawm hna usih. Cun a hlei in Malaysia in thawk seh. Malaysia hi khattelei in ram zong an kiar kho ti lo, ram ṭha zong an pet kho lo, zaangfak tuk an si. Kal hnawh tuah hna usih ti kan rak ti lio hin Sia Deni Bawi bak nih hin a vai ah 100% bak a rak ti te a ṭha tuk te a rak ka ti bak khan atu tiang zong hi Women Conference hi kan hun tuah i hmailei cun American zong a tuah kan i tim COVID ruang le Min Aung Hlaing ruang ah kan tuah kho lo si mah kha si tam tuk hi kan i duh rih kan tam tuk hi kan i duh rih timi hi chim ka duh Bible ca kan zoh tik zong ah hin taktak ngaingai cun Deborah chan kha hei zoh hmanh u Deborah chan ah khan Pathian nih Deborah bak kha chon cu a cheukhat nih cun tindan ka pek hin nu cu prophet zong an um lo ti bantuk he an ti mu si lo prophet an rak um ko ralbawi zong an rak um ko mah Deborah chan khan ralbawi pa kha dakaw ral do ti dakaw nangmah lo cu ka kal ngam lai lo ti cu si ko lo ma kha sia deni nun ka bawm pa lo Kha ti. Mah kha si mah lio hin kha va zoh hmanh u nu bak nih dakaw Israel pawl an ral simi hna kha a thah bak an thah hna kha mu siangpahrang pa pakhat zong kha ka zei kan ti lai ka ti hal a ti dakaw a dih ni dakaw tlawmpal ah khan ti a hun i hngelh i aa hngelh karlak bak khan dakaw a thah ko cu nu bak nih va ti khi si Israel mi ral an rak teinak nu bak nih hin a biapi tukmi zei kan ti lai ral zong kha an hngawng zong an rak tan hna i a thah zong an rak thah hna timi zong kha kan hmuh. I mah cucun nu hi kan rak biapi tuk atu zong khin Moses Moses kan ti i Moses lawng khi kan rak theih cu Moses a background khin nu khi CDM a tuah hmasa bik tu zong khi ahodah a si zeilo an si ko cu Pharaoh Pharaoh siangpahrang chan lio mu taphua siam ah midwife pahnih dakaw CDM tuah hmasa bik an si ko cu saloma tikhin si cun an zumhnak zong a ṭhawng Pathian kha ni bochan siangpahrang nakin Pathian an ṭih deuh anmah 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 nih Pathian an ṭih ruangah Pathian aa lawm i Israel mi zong tampi an karh timi kha kan hmuh cun Moses a nu hrimhrim hi zumhnak a ṭhawngmi si Moses hi amah nih a hmet tein a ṭhenmi si a zumhnak ruangah Moses kha a luatmi si Cun Miriam zong kha a um rih, nawl a ngai taktakmi a um rih. Cun hodah si rih, zum, zumtu zong a si lo, Pathian zong a rak hngalmi si lo nain. Tuchan zong hin ka uar ngaimi cu zei si kan ti cun, i cawn ding ka timi cu dawtnak kan ngeih dingmi hi maw khi Pharaoh siangpahrang fanu kha si dawtnak a neih ning kha a pa nih a pa nih khan Hebrew fapa vialte that dih hna u ti lio ah dawkaw ani cu a tlawm cu Moses kha a thei ko cu hi Hebrew fapa si lai ti a theih ko nain dawkaw dawtnak he a tlawm cu dawtnak lak he a tlawm i mah ti khan an ṭan ṭi tikah cun te nu pawl pakhat pakhat te an sining aa dang nain anmah le an umnak hmun cio te ah khan an rian ah khan ti zei kan ti mi nunnak a petu ti luatnak ah khan anmah le an sinak cio ah a cheukhat nih CDM an rak tuah Pathian an rak ṭih a cheukhat nih zumhnak an rak ngei an rak cun an ralṭha Moses nu ralṭha bak zumhnak zong ngei creative idea zong a nei a men lo bak mi si Moses nu hi min thang lo ngai ngan a mak taktak mi a fale pathum zong tu Iris zong sibawi a sinak hi ka nu nih sibawi ka fanu cu sibawi si lai a ti lengmang tikah sibawi si cu ti mah a sinak bantuk hi Moses Moses nu hi a min lo cu Aaron zong kha a fa si cu Miriam zong a fa si cu Moses zong a fa si cu mah bantuk nu kha an rak um cun Miriam zong kha nawl ngai tuchan zong hi nawl ngaih hi kan hau ngai cu a cheukhat kan fale pawl khi ah nan tar cang ai ti bantuk eh nai ti bantuk khi biachimnak hmanh a kan pe lomi tampi khi an um i khi zong khi a ṭha lo ngai i atu ah Miriam bantuk nawl ngaimi kan si zong khi a rak biapi ngai cu te yes sir hei ti bantuk a ti kho ding kha Miriam kha a nu nih kha na ṭa kha va hngak a ti i ah ka ngamh lai lo ka ṭih a ti bak lo cu a nu nih a chimmi te bak kha a tuah ko. Ti bantuk khan si dawtnak he nawlngaihnak he zumhnak he Pathian ṭihnak he nu pawl kha an rak ṭuan tikah cun Israel miphunpi kha Bawipa nih thluachuah pek hna i dawkaw a donghnak khan Moses kha a hman i te Israel miphunpi kha an luat cu. Cuahcun nu hi a sawsawh kan rak si lo i zei kan ti lai Judah phung nih khin nu khi a rak nek nak ah khin te bawi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a hun thlen ko na te khan an i nek tuk cang i ma kha atu zong ah hin Kawlram in a rak rami upa deuh pawl hi Kawl cozah kan doh pah bu khin dakaw an thluak kan i cawnmi tam tuk cu Min Aung Hlaing kan doh pah bu khin dakaw Kawlram umtuning khi mah khi bantuk khi ana duhnak power lawng duh i a hrampi ah zeitindah mi ca rian kan ṭuan lai ti a ruat mah zawn ruat kan tam tuk hi cu atu chanthar mino hi tampi zei kan ti lai vai i cawn vai khin nan hun ṭhangcho i mino pawl hi kei cu kan bochan tuk hna vai tuk hringhran i nu pawl hi kan rak men lo Bible chung kan zoh zongah a phunphun atu zongah khin zei kan ti lai Germany zong khi ta hei ruat ko nu nih zeitik in dah a hruai hna le an ṭhancho maw mah cun nu hi khi hmai ah kan fon deuh. Pathian nih amah muisam keng bak in a kan ser. Pa he a tluk tein a kan ser. Pa he aa tluk tein thluachuah a kan pek. Pa he aa tluk tein rian a kan fialmi kan si timi hi kan lungfian mi a lam kip in sibawi ṭuanmi kan um lai, ralbawi ṭuanmi kan um lai, thawngṭha chimmi kan um lai, hlasami kan um lai. A phunphun in te i kan dihlak tein Pathian ka kan Pathian bochan le ṭihzah a hau. Miphun dawtnak kha kan ngeih cio a hau. Miphun dawtnak ah hin kan dihlak tein kan ṭanṭi bak hi a hau. I atu nizan phung ka chimnak zongah ka chimmi te camp ka va kal i zei kan ti lai rawl an kan dangmi cawsa a hmin lo. Cawsa a hmin lo i ka ruahmi cu cawsa a hmin lomi kha aw vikhat te tal kei an rawl zong ka chuanpiak kho hna lo timi thinlung kha mu ka bantuk ka si. Tikah kanmah le kan sining cio in miphun dothlennak ah hin te kan i tel hi a rak biapi tuk. Israel pawl an luatnak zong kha nu pawl nih an rak i tel cionak khan miphunpi zong kha luatnak chim ka duh i na duhmi ka Ka bak kan bawi. Vai na chimmi kha van tlamtling tuk e. Biaknak zong ah siseh, dothlennak zong siseh te nu nih khan a rak i thawkmi si e mah dih hnu ah khan Bawipa nih a hmanmi hna kha a van sinak zia ti kha ti a thar in nan kan theihter ṭhan i nu pawl he zeizong vialte hin a hramthawk bik kan rak si, kan rak biapi tuk timi kha na van chim khawh ti khan kaa lawm tuk e. Iris kha ka van hal ve lei te. Atu bantuk kan ram kan dothlennak hin teh maw nangmah nih hin ta zeitluk dah nu hi maw kan biapit timi hi na ruah i kan miphunpi kan hruainak le kan rianṭuannak hin nu tal hi tah zeitluk in dah a biapit rih. Mah cun tah mah kan dothlennak hin nu nih hin tah zei khi dah kan tuah khawh ve lai timi khi nangmah nih na hmuh ning te khi na kan chimpiak kho lai maw? Siseh, te lawng Kei hi atu hi kan pa nih van chim bantuk khan ka ngakchiat te hin kan khat ah hin pakhatnak peng ka si. I pa nu ka si ruangah ti bantuk khi lungput ka nei bal lo. Le minung pakhat khi nu a si pa a si tin ka zoh lo, a minung in khin ka zoh. I pa kan pa an biapi si ahcun nu zong kan biapi ve ko. Kan i khat ti bak in khin kei cu ka hmuh. I kan ram dothlennak zong ah pa an biapit bantuk te khan nu kan biapi i pa nih tu an pa nih an tuah khawhmi ka ti la cu te i ral deuh khi an va chawn deuh zong khi pa thazaang ṭhawngmi si nain nu khi mental lei hna kha ṭhawng deuhmi tampi kan um i kan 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 talent hi ai dang kho men. Cun nu cu cheu cu cak tukmi zong an um cu mu. So pa nih an tuah khawh ning te khin nu nih kan tuah khawh dih khi kanmah le kan talent cio in mah ruangah khan nu le pa ti khin cun kei cu ka thleidang lo. I na van ka halmi kha kan lehmi khi tawi ngai i te. I nu pawl hi kan biapi kan biapi bak i atu ka nu bawi siamah nih a van chimmi kha maw ka nu bawi tin ka van auh ko e. An nih chan le kan nih chan hi keimah ka hmuh dan ah cun tlawmpal te van i dang deuh ka ti. An nih chan ah hin pa pawl hi an rak fim lo deuh ka ti hnga maw close minded deuh khan rak si i tuchan ah hin cun pa pawl nih hin nu pawl khi kan talent um ko buin khin tangah a kan niamhnak khi kei cu ka hmu ka hmu ti lo kan nih kan nih chan ah hin cun i nu pawl cawisan awk a tlakmi cu an bia ah tuchun zong ah interview zong na kan tuah ko i cawisan awk kan tlak ka tinak kha si loin maw i nu pawl kha kan i zuam ve hau i khi nu ka si le kei cu ti bantuk in ti loin khan nu pawl kha tampi kan i zuam kan i zuam hau i pa an ṭhancho ahcun nu zong khan kan ṭhang an ṭhangcho. Nu an ṭhancho si ahcun pa zong kha an ṭhangcho ve kan zate in khan hmunkhat ah kan ṭhangcho kan ṭhangcho ṭi timi khi ka zumh. I kan ram kan ram dothlennak caah cun aw cun pakhat te ka thim thanmi cu kei cu tuchan kan Laimi mino pawl hi ka zoh hna i pa pawl hi ka thin an phang ngai. Nu pawl hi kan van i zuam ngai i nu pawl hi kan ṭhangcho thluahmah ting ka hmuh i pa pawl tampi hi zei kan ti an daithlang ngai ting ka hmuh ca lei zong ah i nan nih US zeitin dah lawh hnga mu kan nih Norway hna cun cathiam ah nu hna kan tam deuh cu aw i nu lawng kha i zuam lawng pa pawl zong kha i zuam deuh u mah lo cun kan in lonh tuk hna la le ka thin nan phang ngai cu pa pawl hi i mah te kha ka van tenh chih duh pa pawl ca ka thin phan ruangah khan mu I kei cu ka tong bak lo ka nunnak ah hin nu ka si ruangah mino lei zongah biaknak lei zongah sianginn lei zongah zei rian ka ṭuannak zongah nu a si ruangah ti bantuk khi cu kei cu ka tong lo i tuchan ah cun a um tuk ti lo ting ka hmuh i mah zong kha kan van fim deuh kan van ṭhancho deuh caah mu mah caah si i nu zong i zuam hau pa zong i zuam hau cun kan ram bawmhnak caah cun nu nih kan tuah khawhmi cu ka van chim bantuk kha a tampi ramdang ummi kan si ahcun a tlung khomi hna an tlunmi hi a ṭha tuk. Cun thlacamnak ka nubawi nih khan van chim dih cang thlacamnak zong in cun kan chawva hrimhrim hi kei cu biapi tuk ding ka hmuh i kei atu ka dirhmun hna hi atu bak kha intern kai dih cu mu sinain keimah ka si khawh tawk tein khan chawva in siseh thlacamnak in siseh mah kha atu lio ka dirhmun ahcun ka tuah khawh bikmi khi si. I ramdang ummi nih cun ramchung ummi nih cun an tuah khawhmi cu anmah nih an theih deuh la tiah ka zumh i pa tluk tein nu zong nih thazaang kan chuah khawh i pa zong nih nu tluk tein an chuah khawh ve timi kha ka chim duh. Kalam chikat te si ka van tat ta lai. Ani chimmi kha pi ngai ngai. Miphun miphun bia a chim rua te ka ruah. Nu ma pa maw timi bia van kal tar ruat. Van ruah ko. Pat ngai. Kha bantuk a biachim kho dingmi kan Lainu pasal ṭha na um kha a ṭha ka ti. Cun atu na ṭuan cuahmahmi le banabia na darling hi na van langh tikah na darling kha ralkap mu a va si nang kha doctor lei na va si. Na darling kan halmi le nang na an in halmi kha phundang ngai cu si. Cucaah cun atu kan halmi kan va ruahnak te van ruah tikah na chimmi te ah khan na cawlcanghmi le na chimmi nusal ṭha na sinak kha a lang. Cun van hal kan duhmi cu Banabia nusal pakhat na si ve bantukin kan Chinram ah dothlennak ding caah hin kha bantukin dirhmun doctor dirhmun na dir tikah a herh ko tiah na ruah ah Laitlang lei na tlung kho lai maw? A herh ko ti caah donate na tuah kho ve lai maw? Zeitindah na tuah kho ve hnga ding dirhmun kan si kho hnga maw? Si a herh. Cun Oh, ka va ti ka ngai ta ti law. Oh. Si saupi kei zong kai tuak kai saupi ti si sau tuk tuak ding um lo ka ti kan ram kong cu theih dih mi si ko e keimah lawng si loin kan ram nih cun sibawi herh bantuk in raldotu minung mino hi a kan herh dih tin ka zumh. I kanmah Norway mino pawl zong khi kan biakinn mino zong khi ka ti peng hna. Ram dotu an um ti lo ahcun kan tun dih hau la hi aw ka ti. I sibawi atu lio ah khin cun Mizoram hna nih thlop ko cu mu sibawi nak hmanh in khin raldotu hi kan ram nih herh herh deuh ting ka hmuh. I ka ka pa hi CNF hi ca uar bak mi si le CNF ti cun zeihmanh thei lo. Le mah khan ka chest cu aw ka chest le ka pa ka tlung la le va thi ning la na ka siang la maw ka ti le siang tuk ram ca nan thi lo zei ca dah nan thi la hei ti i ka nu le ka pa zong khi tikin ka chest hna i anih zong hi ka chest bel kan ram nih herh tak tikah sibawi zong an va dih cang hnga pakhat khat um seh law tlung ning law zeitin ka ti le anih zong hi anih cu tlung kho ding dirhmun ah dir lo sinatein a ka siang a ka siang lo tuk e nangmah na tlun ah khan cun kan zulh ve ko la hei ti i a ka thlauh lo i ya si makhan cun ka dirhmun cu nan van theih ko lai tiah zumhnak ka nei i atu lio ah cun zei choice dah ṭha deuh timi ka hmuhmi dir in khin chawva deuh i bawmh le i ka zawn ah um i ti um rih hi a ṭhat deuh ti ka hmuh ruangah khan ka um rih bia si ko timi te kha ka van chim duh. Nain ka van chim duhmi ka biahal hlan dih hlan khan na ka leh ko. Oh, sorry. Zaangfah tein biahal ka duhmi kha khi van ka hal dih dongh tiang kha hal hau ti ka ruah. Ahcun khi i hal timi kha chung a biaruahnak sawh si i hal ti ka si lem lo. Nain na ka phitmi kha ka biahal a dih hlan khan na van ka lehmi kha tlamtling lomi tampi um lai men lai dah ka ti. Nain caan kan ngeih lo tuk caah ka hin hlawhlaw zong kha hla kan sak piak caah ka lawm. Cun Reverend Bawi Cin zong hi a van kan ṭhutpi caah ka lawm. Ka tampi caan kan ngeih lo caah caan pi kha kalpi kaa tim lo. Kan kho nih a kan hruaimi cungah khan kei cu ka um caah khan caan ka lak tikah tenhmi kha si ko kaw. Tu kan halmi ah khan kan hal duhnak kha ka point kha kal kho dih lo nain na van ka lehmi cung khan a tlamtling ko rua dah ti ka ruah. Cun zing nangmah tu caan kan pek i Sia Dennis nanmah tu ni caan kan la ṭhan te lo. Ka lawm caan tam tuk lak sual. Sorry ngai si. Okay, by the way, like kha van kan share piak o. Share kha rak tuah ve. Ka donate rak tuah ve hi. Donate tuah kho dih lo hi. Donate kan tuah hau. Halkha mi, Halkha fa ka si na si ka si tiah na theih khan cun na pek hau. Na tuah hau cu. Kan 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 khi kan ral kan hranghrang pawl kan pasal ṭha pawl man thihnak nunnak an caan pek cu an nunnak piang an pek cu ca cun fangkhat fanghnih te na na tuah ve hau na rawn ve hau Halkha fa na si maw a si na ti cun tuah ve hau cu ve lo kha zingzing caan kan pek. Seh. Ka lawm tuk. Tuzan zong ah hin a thar in live in a kan zohmi si hna seh nan zapi tein khan tunai van chim bantukin khan kan ralkap mi ralṭha nusal pasal ṭha caah kan chawva kut van samh ṭhan ding kha a thar in van in sawm hna ka duh i David kha ka van hal lei te. Atu lio kan dothlennak hi a buaktlak in zeitin khin dah na hmuh? Zapi nih tutan cu a donghnak bik a si lai kan tei hrimhrim lai tiah khan kan i ho paoh nih khan kan i ruah i mah cungah hin nangmah nih teh zeitindah na hmuh ning te si? Si lo atu lio ah hin cun zei kan ti lai keimah position ka umnak in khin cun te zei kan ti lai khi bia a chim ding khi a har ngai a fawinak cun mu. Sinain khin aw atu hi kan nih cu kan rianṭuannak ah khin mu zei kan ti lai top secret clearance neimi kan si te khin thil khi tampi khi support le support lo kong ah khin chim ding khi har ngaimi um. Asinain si a donghnak taktak i thil cu lo khi zei kan ti lai kan Lairam kan dawtnak cu kan si khawh chung zei paoh in kan langhter hrimhrim ding si ting ka ruah. Le cucun a donghnak i teinak taktak hi cu kan hmuh na ti cu ka zum tuk ko. Ti nita kan nih kan khua hi atu lio hi Milwaukee ah kan um caw. Le kan nu van kan atu lio te hi kan um lio te si le khual kan ton lio si tu hi Iowa le kan khua lei hna cu thazaang an la ngai i tangka i kholnak si zong ah mu cucun lo lo kan ti la zei chawva lei i bawmhnak tete ah khin kan lo kan ṭhawng ngai ding ka ruah. Zeticun i pum chiar ah hin phungchim mi paoh nih hin hramthok i minute 15 pa hi cu mah raldonak kong hi kan chim peng. Active ngai khin awareness hi tampi hi kanmah le an kan chim. Le cucun cu cu lawng si lo khi inn kip ah hin i len i tangka i khol i cucun mah khuami tin khin um rih Thantlang tlangpi tin khin i halnak hi um peng. Le mi khi khi kannih hi chungkhar tampi kan nei le khoika lei phone thawhmi kan si ve le khi khi zei kan ti la a ṭha ngai chawva lei zong in khin kan goal khi cu kan i tin la ti khi cu ka zumh ngai le zei kan ti la a didongnak taktak ahcun khi atu ka darling chim dam bantuk cu kan ram taktak nih a kan herh ahcun kan si khawh dan paoh in zeilei paoh in nunnak cu pek ding khin si ko ding ka ruah keimah zong nih. Na bia na bia na ka halmi kha kan let ma lo deh. Se na ka le na ka le a tlamtling a tlamtling tuk. Hi bantukin te kanmah mino nih kan chim ve ahhin mino zong nih hin an tha tho deuh ve lai. Kan nu le kan pa rian lawng si lo mino kan rian hrimhrim si timi kha ka zawn a ṭhangmi nih cun caan ah khin cun Laimi kan sinak he ca cu kan i philhnak tampi um. Rian kan ṭuan ruangah siang kan kai ruangah kan rian le kan khai nih a kan nenh tuk tikah hin kan i philh ko. Piate ka chim ko lo ahcun nu le pa rian lawng in kan ruah. Ruang cun mino hrimhrim zong nih hin dothlennak phaisa zong kan ṭheh hau, kan caan zong kan pek hau, ral zong kan do ve hau i mah ruang cun mino zong he tampi in thazaang mah hmang zong hin teh thazaang tampi in rak hmuh ve la timi kha ruahchannak ka nei. Atu cu hla kan van ngai ṭhan lai te. Ka nu Hlawn nih hla an kan sak piak lai i mah dih in cun nan i ruah cia dingmi ka duh cu ka nu Bawi siseh, Davis le Iris hna seh, kan Lai nusal pasal ṭha caah nan siaherh bia nan rak chim dingmi kha zaangfahnak tein rak i duah rak i ruah chung law nu Hlawn nih hla a sak dih in siaherhnak bia tawite kha nan kan chim piak te lai timi te kha Ka von i tenh ta lai tawi tein thawngthanhnak. Atu thla hi kan nu pawl zei kan ti lai kan miphun chung le kan society chungah hin kan nu le pawl nu pawl an biapitnak kha kan focus cuahmah lio a si. A herh tuk tiah ka ruahmi zong a si caah khan cucaah hmaizerh i tu thla i tlang kan aumi vialte i 98% hi kan nu le lawngte sawm an si. Tuzan ah David zong atu bantukin dawnkhantu thil tete hi tampi um ko natein a mithmai a rak i langhmi hi a taktak le ngaingai ti si ahcun Laitlang i ummi kan ralkap hna zakhat zakhat dirkamhnak thinlung put ruahnak a ngeih ca khan rak si. Mah ca khan mipi zong nih a ruah zia rak kan thiam u timi te zong kha van chim ka duh fawn. Cun hmaizer i tlang a kan aupitu hnga dingmi hi CDF rianṭuannak ah CNA rianṭuannak ah kan ram dothlennak hnga ding ca hin nu pa an biapit tluk in nu zong an biapit bantukin hmaizerh hi cu ningani zan zong seh zarhpini zan zong seh Hakha CDF in kan nusal ṭha hna nih tlang a kan aupi lai i zan khat ah ralkap pali panga an si lai i pa an i tel lai lo nu lawng te an si lai. Cucaah cun nihin ni caan ah ramleng ramṭha i ummi kan ralkap hna dirkamhnak hnga ding caah thazaang zong rak kan chuahpiak te u timi te zong kha atu tein hmaizarh i caan kan hmannak kong kha van langhter ka duh i atu zan i hla a kan sakpiaktu Dawtkhun nu cung zongah kan i lawm tuk. Hmailei zongah kan van in sawm ṭhan lai. Cun Siamah Bawi cung zongah kan van i lawm. Dr. Iris le hika hmun ah David nan cung zongah kan van i lawm tuk. Van i ring pah tawn ko u. Aw aan na kan ngeihpiak a herh hrimhrim timi zong kha a donghnak te ah van i tat ve ka van duh i Dawtkhun nu kha kan zapi tein zapei bek vun vun sawm ta tuah hna usih kan nih. Caan ka hmuh ṭhan caah ka lawm. Atu nai ka sakmi kha hi bantuk hin ka ṭhu bal lo, ka sa bal lo i zei kan ti lai, tlawmpal kha ka ciang pah. Mah, mah kha si ma cun biatak te zong khan ka cawng lo. Mah cun atu i ka vun sak hnga ding zong kha mah tikin ka ngaih sawsawhmi khi si. Natein a bia kha zei sullam dah si timi te kha na kan ruahpiak nak ai zong kha kan nawl hna i atu ka sak dingmi cu Sarah nih a sakmi Sarah Van Tin Hniam nih a sakmi mitthli he thlacam u si timi te kha si lai i atu nai ka a fiang ma ka sakmi kha a music te hna kha ka lawm. Maw David fapa ka zaangfah tiin mitthli tla in Kanaan minu cu lungkuai in a ṭap. An nu sumnak le mitthli nih Jesuh thinlung a tong. Cucaah fanute cu a damter. Zumnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Ti le rawl lo in Nineveh khua zong thla an cam i Pathian zaangfahnak ni ceu duh an hmu. Kan ram le kan miphun caah rawl ul thlacam ahcun Pathian zaangfahnak ni ceu kan hmuh lai. Zumnak in thla kan cam. A rawk cia thinlung a damter tu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca Mithi he Pathian sin thla cam u sih. Moses nih a miphun caah rawl lo thla a cam. Pathian nih an ca nawlbia thar a pek. Lampialmi kan miphun dihlak damnak kan hmuhnak hnga rawl loin Pathian sin thla cam u sih. Zumnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca Pathian sin Pathian sin thla cam u sih. A rawk ciami Jerusalem caah Nehemiah cu rawl loin Pathian sinah thla a cam. Cucaah a rawk cia vanpang cu rem ṭha in a um. A rawk cia kan ram ca thla cam u sih. Zumnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dingnak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ni lawm tuk. Hi bantukin a Pathian lei in a Pathian hla thazaang na kan pekmi cungah Atu cu tunai ka rak chim cia bang khan ka nu Bawi siseh, David siseh, Iris siseh, nan pathum min khan te kan Chin nu ralṭha pa ralṭha pawl hna sinah biacah nan duhmi ti siaherh bia si zongah mah te kha tawi tein nan van kan neih piak lai i nan pathum dih tu in khan ka van peh ṭhan te lai. Keimah nih ka van ot ko lo. Midang nih an i tim ko lo. Um, si kei cu siaherhnak tiah khin atu hi cu Sia nih chim bantuk khan atu hi nu pawl zeitin lai kan nu le pawl si zongah kan nupi le pawl si zongah hi thazaang anmah cawisannak thla tin deuh khan ti tikah khan te mah lei in hin tampi ka ruahnak um ve mi ka ti la cu kanmah chungkhar zongah apply tampi ka tuahmi hi cu atu chan atu chan a si dan ah hin ka hmuh dan ahcun nu nu hi pa le lei nih hin support an nei lo tin ka ruah. Le zeitindah ka ti duhnak tiah cun upama kan nupi le hi si lo si ah kan nu le an si zongah kan nupi le si zongah hin zeitik poah anmah hi zeitik rawl chuang ding le inn thenh ding bantuk in khin rian kan pekmi hna lo. Le taktak te cun Laipa tampi tlangval simi nih hin Lainu rawl chung thiam lomi cu ka ṭhi duh lo timi an um an tampi cu tu ah hin. Le mah khakha a hmaan a hmaan lo ka ti keimah nih cun. Kan thiammi le kan tuah khawhmi a dang cio. Sinain hin kan nih lo zei kan ti la pa kha va, va chim hna va hal hna u motor rem an thiam thiam lo an thiam hlei la lo cu ve ah mah kha cucun letama zong an thiam ve hlei la lo ding ka ruah tampi cu mu le kan thiamnak le kan i kan tuah dan khi dang cio le khi tikah khin kan i cawisan dan tu hi pa le cungah hin um kan nupi cu kanmah nih kan cawisan hna lo ahcun zeitik hmanh ah hohmanh nih kan cawisan piak la lo cu zeitluk thiammi an si zongah le va le lei sin le pa le lei le mu khi lei khin zei kan ti lai i cawisan khi kan hau ding ka ruah. Le mah khakha a ngan tuk in khin kanmah society Laimi society ah hin mi hi lo khi apply tuah kan tuah khawh cun a ṭha tuk la ting ka ruah. Le mah khakha keimah ka share mi si ko. Kan deuh cu. Ṭha tuk ni lawm tuk. Keimah nih te ka van pe ko la nga la maw? Eh, siseh. Ah, tungai kha ka zong nih kan u simi Salai Sano Thang ya Jacob pa kha ngaihthiam ka van in hal. Na ka halmi question kha ka uar tukmi si le mah kha ka van eager tuk ka ti la cu ka lung van zuang tuk sual le mah kha an ka hal lengmang mi si cu aw le keimah zong nih kai ruahmi ka uar tukmi si caah khan ka lung a van rang deuh sual rua le van ka theithiam ko. Kan nih hi mino kan si tu hi ka first interview si mu kai nervous tuk e. Yeah, yeah. So kan miphun nih atu ral domi hna hi cu kei cu ka upat tuk hna i ka pa nih a ka ti ka ti bantuk khan kan ram caah nan nunnak nan pek lo si cun zeicahdah nan nunnak nan pek la timi khi a tuahtu an si annih cu. So ka upat tuk hna ti pin khin cun chim ding ka nei bak lo. Yeah. Chim khi chim ding ka thei lo. Eh, yeah, kan upat tuk hna. Eh, kan nih cu sibawi hna kan sibawi kan va si hnga le Laimi cu sibawi kan uar tuk cu mu. Nain Laimi nih sibawi kan uarmi nakin khin kei nih cun nanmah khi a let thongkhat in kan uar deuh hna i a let thongkhat in kan upat deuh hna. Tha zong kan campiak peng hna nanmah caah hin ka thlacamnak hin kan hrelh bak hna lo. Bawipa nih in humpheng ko hna seh cun kan ram teinak kan hmuh te tikah hin Minung nih nan raldomi vialte zong khi upatnak kan in pe cawk hna lai lo i kan in thei cawk hna lai lo. Sinain Bawipa nih an theih an theih dih hna. I nan techin nan fapar tiang in khin Bawipa nih thluachuah rel cawk lo in pe hna seh. I kan si khawh tawk in bawmh kan in zuam peng kan in zuam peng hna lai. I ramdang ummi vialte zong hi Kan tlun hmanh ah khin a tlungmi pawl khi thla thum hna saupi an um ko cu mu. So nanmah bantuk in khin zeitin hmanh in harnak hi kan pumsa kan thazaang kan tuar hrimhrim lo. Cucaah cun ramdang ummi vialte hna zong khi kan tuah khawhmi hi kan i theih dih. Kanmah pumpak kan sining cio in kan si dan ai dan cio bantuk kan tuah khawh dingmi hi kan i theih dih i kan tuah lomi zong kan i theih dih. Mah kha i check ṭhan hna usih law kan tuah lomi vialte kan tuah khawh ṭung ko i kan tuah khawh lomi vialte van in hnek deuh a herh i kan tuah lomi vialte kha kanmah nih kan i theih dih hohmanh nih chimh kan hau lo kanmah tein kan i theih dih caah khan i zuam hna usih timi te kha kei cu bia kan cah duhmi hna si kai lawm tuk. Kan i lawm tuk kan bawi mah kan chimh piak ve. Si ka lawm, ka lawm tuk. A hmasa bik ah upat a tlakmi kan ralkap pawl sinah ti mah khakha tlawmpal ka hun chim lai. An i upat tuk hna timi kha chim ka duh. I zeiruang ah dah ka upat hna ka ti si ahcun keimah hi ka pa Hrang Nawl nih thlali ka si lio in a ka kaltak. I ka pa le chan ah hin zei kan ti lai an rak doh ko na tein mipi hi atu tluk in an lungfim lo. Ka pa le chan lio i a rak kalmi hi thong a tla i a thi i a ruak an va lak ahhin a ruh khan lawng khi a tang ti si. I cutluk cun an rak i pe ve. Ka pa hi kum riat leng thong a tla i mah hnu ah hin ka pa ka hmuh hi kum hra ka tlin ni lawng hin ka rak hmuh. I mah lio hin atu bantuk hin mipi hi lungfiang hna selaw bantuk hin miphun ca rak i pe hna selaw mah lio hmanh ah khan teinak kan rak hmu men hnga. Cun atu ka pa a ka cawmtu ka pa he zong hi federal democracy kongah meeting an rak tuah caah upa tampi an tlaih hna lio kha an rak tlaih ve mi kha a si. I ka hmit tein ka no lio te hin miphun dawtnak le zeitindah luatnak kan hmuh lai timi hi a rak ruat lengmang mi, a rak duh ngaimi ka si. I 1999 zong ah hin ram, kei hi ramhla hin hla lei zong hin te dothlennak hi rak tuan pin a rak tuah ka rak tuah ve. I thawngṭha ka rak chimnak zong ah hin 90 le kum kua kum ah hin an rak ka tlaih i nihra an rak ka hren i mah hnu ah khan an rak ka chuah. I makha si i ka nu hi ka pa le pahnih zong hi thong an tla, keimah zong an ka tlaih tikah hin ka nu hi a ngandamnak zong nih hin a zo lo tluk khan khi a rak si. I dothlennak kan hun zoh tikah khin zei kan ti lai, ka pa le chan zongah zeihmanh tlam rak ting lo i mipi nih hin lung a rak fiang lo tuk. Atu 88 i dothlennak an hun tuah tik zongah hin mipi hi kan lung a rak fim ṭhiamṭhiam lo. Mipi nih hin dothlen a herh ti hi kan thei lo tuk. I atu ah CNA, CNF zong khi mi tampi nih an soi ko hna lai. I khattelei cun kanmah upa nu le pa hrimhrim nih hriamtlaih an rak duh lo i vai an rak thlauh len hna i thazaang zong khattelei in der dihlak in an tuah. Khattelei in Min Aung Hlaing zong nih cu a phunphun in a hun thlen ve hna. I atu bantuk hin dothlennak ah hin mipi hi lung hi a piang hrimhrim lo. Hi, hi lio caan ah atu bantuk in a chiat tuk lio caan kan phanh tikah miphun dawtnak nan ngei i nan nunnak nan i pekmi khi kan upat tuk hna, kan upat tuk hna. Cun keimah hrimhrim hi atu ka ti bantuk khan Australia ka hun phan cun miphun dawtu hna zong kha zei kan ti lai, ram chungah an hun luh khawh hnu khin cu ka hna ngam tuk i cun a hlei hrim in ka chim cang ma tuan ka chim bantuk hin Pathian rianṭuan thlarau tlaih hi ka rak duh tuk mi a si i a ka kemh tuk cang. Kei cu hi bantuk lei hin dothlennak zong hi tel ti hlah ning ka ti. Zeidang zeidang ka ngai bak lo, ka ngaihsun ka thi khi a lin chan bantuk hin um tik hin Bible ca rel le thawngṭha chim lawng hi ti ko cang ning, zei dang hi cu ti bak ti hlah ning ti hi ka ruahmi a si. Sinain atu hi cu a chiakha chinchin mi ah kan phan i atu ah hin kan tei lo ah hin cun hmailei kan kan tefa hna chan caah le ca khin hun ruah tikah khin ruah awk zong a ṭha lomi thil dirhmun ah kan phan tikah hi bantuk a herh tuk lio caan ah nan i pekmi hi kan lawmh tuk hna, kan upat tuk hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh, in kilveng hna seh. Teinak hi hmuh hrimhrim kan hau. Nan thazaang chuah ko u. Cun a si khawh chungin ramleng lei zong nih nizan zongah ka chimmi cu phuntungtu pa pawl i phuntungtu ti lengmang si bantukin phuntungtu a simi pa pawl hrimhrim nih cun te kum 18 cung rian a ngeimi paohpaoh nih cun kei cu meithal cu khat cio cu chuah ding si ti bantukin ka ruah i te ramleng lei zong a si khawh chungin a dongh tiang kan in ṭanpi hna lai. CDF a caan ah an timi cu a dongh tiang kan ṭanpi ko, nan kan ṭanpi kan i lawm an ti. I hihi nanmah rian lawng a si hrimhrim lo, nan nunnak nan thapmi cung kan i lawm tuk. I ramleng lei zong hi a dong tiang te thlacamnak in siseh kan ti khawh tawk in kan in ṭanpi zungzal ko hna lai ti timi kha chim ka duhmi si. I kan i lawm tuk. Hmailei zong ah kan hnulei zong kha chikkhat te lawng Hakha CDF le Thantlang CDF kha chikkhat te lawng kan i tong manh i ka siaherh tuk, ka rak tlung ṭhan lai. I ka tlun ṭhannak cha cun te teinak ka tlun ṭhan hlan ah teinak hmu selaw timi te kha ka thlacamnak si timi te kha chim ka duh. Nan dihlak Bawipa in thluachuahnak pe ko hna seh. Ka lawm. Si kan i lawm tuk hi bantukin siaherhnak tampi he na kan ṭhutpi bia nan kan ruan caan nan kan pek nan nan caan nan kan pekmi cungah kan i lawm tuk. Tuzaan a kan zomi nan zapi te cungah lunglawmhnak kan nei i tuzaan lawng si loin hmaizarh lei zongah Friday le Sunday night fate cu kan naih lai ruang caah hopaoh talpi khawh rak kan zuam u, nan caan seh nan chawva in talpi khawh rak kan zuam u timi te kha van chim ka duh i ka lawm tuk. Atu cu Saya Deni a kut chungah caan ka van chanh lai i. Siseh, tuzaan i tlang a kan aupitu kan nu Reverend Bawi Cin siseh, Dr. Iris siseh, David siseh, cun hla kan sakpiaktu Dawtkhun nu na cungah kan i lawm taktak. Dawtkhun nu hi hiti a van ṭhut ahhin tlang hiti bantuk tlang aunak ka van i tel bal lo a ti natein hla na kan sakpiakmi music siseh, na aw siseh a ṭha bak, a rem taktak si. A dang khi technical problem issue kan ngei lengmang nate khan tluangtlam te khin na van sa i tluangtlam tein na hla seh cun na music zong a ṭha tuk kan van i lawm tuk timi te kha van chim kan duh. Cun ka van nolh ṭhan lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong hi pa tal lo bak in hrin a si i thawhṭhannak thawngṭha a au hmasat bikmi zong hi nu a si. Cucu nu hi nan i biatak ca hin Bawipa zong nih an hman hna i atu kan miphun sersiamnak hnga ding ca zongah hin nanmah nu lila zong hi biatak tein na kan dirkamh lo cun kan dothlennak zong hi a phichuak thei ṭha ngaingai kan phan kho lai lo ti hi nan theih kan theihmi si caah thazaang kan chuahpiak ko u. Kan mipi nan cung zongah kan i lawm timi te kha tuzaan kan tlang aunak cu kan van ngol lai i hmaizerh ah Friday le Sunday ah kan nu ralkap pawl nih nu ralkap nusal ṭha hna nih tlang a kan aupi lai. Cu zong ah cun kan telpi ṭhan te u timi te zong kha van chim ka duh. Hika hmun i tlang kan au tikah live a kan thlahpiaktu kan hawile nan dihlak cung zongah kan i lawm timi kha van nolh ṭhan ka duh. Mang ṭha dih u. Chun ṭha dih u.